Eye Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko Bwakire mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Dianah Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. Umurubuli kubwatia na bokorigirirwa na kiro muntu. Eye Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western.
So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekirindwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi. Bwakire nsinyo ogosemelia nkoro. World Fit Health Center ni ntomwali b'omuchando. Secretary ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na jagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari je jagete banande somo World Kengima asitogo kolege ntugekorunga blend of medicine yani itali yetu ya World Fit itoko tumia chinjire yetu yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida kurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ande tuatumia international herbal medicine asenya itali yetu itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo Nye kwa buli wo murembe n'ekindwali kinkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobu. Samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchobo songo kuse twakirishime asi number 0722245763 Ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakirege igoro bairwa mariogo umurira akwenda ukora matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyendete Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mugusi omwancho murigeri ni garwete asense mo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kuri ndo mugusita chete gotegera rororo
obero gutara asensenkima na rero tugutore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi nto beto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV ili Italiane ni Innocent Onyango. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolere tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa megerio chisemi no semia igrio bulimi bwekerero ne chikolinga asobolimi bochete skuru no botigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya gukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi no botugi ime Ensoko TV oboroso bwomogusi mrena nabali bechinguru Erikwe manyabo na wata kuruchitana nye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Dianah Ndemo Ishmael Mogere Linet Mbane Daniel Omwaga Eke Nakidekos Kiamesa Yamangana Maya Eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Jito murigiria weta sengen Ensoko TV mambia bona nde togotebang'aniri tukoliya rie Jumapili rie ikyo mwanjito murigiria litukoliya maga yoko genda sumutumukase eikendi nandi twiranira sore litukoliya rero tichirimo nabo likoro ku mwanjito murigiria litukoliya Monday tariki boygo nchigendete kuminyoka no gusaba no kwigena kwanenga kwa Bwakire biye mambia bona gwachakiri kuyariganya semeru biyago erikweneke muna litukoliya rero na rero ngonyarire gosuka mutota watebanga twensi wikatunya tuwikania eganga itasa magmaitegonga announce soro mwachito murigiria nande mambia bona ko kwanyanga Ensoko Bwakire chiga kimene chiga nigo tugucha sigeta sengetu Ensoko TV asomoro biria Ensoko Bwakire tunya togusanga twatebania twasemania tokabo igoli bagabuno musikwa ngo kweraniriyo giria giri kunyali kugakana wetira semtanda yetu na bwe wetira sena maitio studio yere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moire wasangani tu mwanchito murigiria watu abo igekerengeri gito twika sensemo yitikatseti twara kumanyanga wikira boniga ninkirikigendete kweneki watu aso sensemo ya maya bego twa kumunyikurwa account sheito chiabis sheito ninkirikigendete kwenekiwa igonga emambia bono announce soro mwanchito murigiria na kwaruganiria somoro birito Ensoko Bwakire tunyare togosanga mambia bona bokubeka urwakora goso jumbe agasina beite studio na otebiere 07886663 078 marakabire 6 maragatano na 39 namba yo moire na bogoto kwani mambia bono otebinga ningirikigendete kwene kiwakurwa chisemo chiago na bego kwana na into tebie maribaro gukwana naro cyabana funsi bagendete wikirana singa cyabo abandi basiekire abandi litukoliya rero mwanjito murigeria stariki 25 27 bagenda tugo chase chinka tumaitiko siku yariganirie ase a holiday ya August nga kikwero biri mwanjito murigeria timanyiti lakini abakunyara ko gusangana intwe emambya yabono na ndote wetaboro kiwo kabagocha kaba kwanere nabora nyoro moro kiwo ngo kwanere uri butambira kini kaikira ase sikuru mwanjito murigeria kwanyoranga no enembwa nigego change go segonchoreria sauria kumera nabana bande ase sikuru namba ite studio nere yo ndara kwani gati abali basoira somoro biri Ensoko Bwakire Hegalo chike, good morning Dianah na Innocent, good morning to you. Kirandeni seki yomo sorubuge sukura na Kuru City Salams Club, wikega chiba sobo, hautawa akondani.
ya Ensoko Bwakire ndochibego Dennis kurwa sinsemo chenya ntara otebe Ensoko Bwakire kwane refund sponsor pi bigeta sengi Ensoko TV sawa sawa kwane Ndemo spi boigo hai akurukwa Edwin Bwakire kurwa sinsemo chia Edwin tisemo chuma chito mudia twachige tumbi tisemo chige tumbi makairo no ali astiseme cho otebanga nere Ensoko Bwakire Ensoko TV King Romeo Peter kurwa sisemo chanyanchwa aotebanga no ali me yomorobire mbaka omwero weganda raswa semeria WhatsApp na rondengo bali basoide ndara by mention tumaguchaka no togende no morobirito bana baskwa sokora doa katali aotebago igasobo nyamasibi Soko Bwakire Dianah na Innocent pamoja na Daddy Rollins Gekonge Mam Josephine Gekonge Joshua Mbia Salomo Nyoni Nero kwa Sali Sheila Kemto Kran Dennis Lame Kububa Nyarumbe asante sana bana baskura sisemo chile cha Doha Qatar Boyo Kran Dennis na ndo sisemo ya WhatsApp good morning Dianah na Innocent Kran Dennis akiwa msoruesu kuna Nakuru City Salams Club wekagachiwa soba watching live Ensoko Bwakire Mwalimu Charles Suranga ate bakurwa chisemo cha Nyamira basement area no ari meyomorobira Ensoko Bwakire mbaka omwera Manduku Stanley na kororira otebanga kwane fan sponsor Ensoko TV Senator Nyarangi na kororira gagu MCA oteba kurukwa next MCA Bwakire oteba tuned in and listening bona botabe kurastia semo cha Bwakire oteba ngaiga Ensoko Bwakire asante sana na lego tumira clip kae wikane nara getero manchito moligera ili nyare ngote imu direct ito anyare ka kibeka kuri nasboninga nabakogenda usangana inche mambia yabono ubeke simiago bonchira buno bigo manchito moligera tote bonchira buno biga unyare ko kubeke kare clip kyawe in 30 seconds so kwani ntugo cha sita sengito Ensoko TV kore mambia yabono ndaitendara kwani bake igaiga sena baito studio nabakonyara ko wake simi asena mbe yetu ya 07886663 078 marakabire 6 maragатano na trinere namba yomoira na bukunyara kugwaka urato kwani mambia bono tebinga ngaki weekend ya uyarenge abana funsi tumetu saba ikira ndde chinka tumetu manchito muri osimbagenda to ikira na kina bugoto kwanya ototebinga naki ikiri ya uyarenge actually weekend yaito entebe imense ya Kenya nigo yabwata mangina mangana mangarenge okorekana twaro chichi campaign chari ngora sisemo chile cha western wego chisemo au manchito murigira sabara ibaitu balinge oigo egento kirigia ko gechimono witira sei kendi naro chime basukano yechipara njabetike okorekana sana no chisemo chi county to ya Nyamira lakini togote babyonsiri gotokumutiro munguru kulende chinga kimine chiganaro kero okonyoranga chikamben go sabara ibaitu ngo enda bari chisemo au ngento kindabuli abasayenga timo basikutumeka bobe chinga kimine chiga nande ekero mukorangiro nabarai takoli na kigali cyabo mu kitarire tegali naroche egali yemo yabete gekugwanse kero yagwetense abantu bali baringa igoro nabo manchi murigira banyate bakwabuswa sana igonganyo koro musaye ando kunyora ngabarai bachasti semo chino na kararendo bugima bwawo tararendo bwabande karayirende kyagera naye beka oganirgo kwenda manchito murigira naragenda usoma egati abali bagenda ete gutuma ujumbe cyabo na ina bakogenda gutuma sena mbe to studio kumanyinga asensemo Ensoko TV na boto nyora asensemo iri kurokonga YouTube emambia bono nyare ko gusanga naitwe ndoche oteba hai ni twins Andrew and Peter kwane fan sponsor bigeta sen Ensoko TV na ndeka senete ko kujwani kwamba kosoro oli form 4 once sawa ndoche bachire ko manjito murigeria sawa aswarim kwa kamera please sawa na bakwaniri twins Andrew na Peter na bakwaniri mambia yabono abigo Eric Nyawoka no ye korkwanga Lydia no mwana obo korkwa Shela ke mtokurwa matongo bokeira autebanga no alime hijomoroberio wako sawa kabisa no balime yomoroberio mbaka omwero sawa asante sana kuno manchito murigeria mambia yabono na gotebinga na kunya kugwake simi asena mbe yetu studio 07886663 078 marakabire 6 maragатano na trinere namba yomoero nyari ko gutsangana inche mambia bono nababo ntebinga kikwa Bwakire nga keikendi yawe yaringe utaitendara manya abantu bamento na Bwakire mambia yabono gwitira asena be yetu studio naye nababo ntengana ki
kwa Bwakire Lara okia oteba Wilfred Bugonko former student gekano ateba no alime yo morobiro mpaka omwero au ntebinga kwani fans sponspi na bana ba gekano boys na ba gekano girls ateba ngali tukurigoro niko bagogete sawa sawa Wilfred Bugonko asante sana boigo Abraham ateba ngakurwa Abraham ateba kurwa sisemo cha buruburu Nairobi no alime yo morobiro mpaka omwero asante sana Abraham na begondroche Robert kurwasi semo charunda auto wanwalime yomorobiro mpaka omwero boigase semo yene ndoche Andrew Matundo manjito morira kuranyamira town ime ya top 6 ateba butambe top 6 Salams Club no alime yomorobiro mpaka omwero kurende gati abari atebire bakwaniwe wikande bakwani nigo barabange wikande bakwani bonse manjito morira asokuba mention korene mambi abono manchito morgira na otebinga nigo tunyora sense media YouTube emambi abono mna Ensoko TV na bigonyare kuwake simigo cha senambe ya studio 07886663 078 marakabiri 6 maragatano na trineri namba yo moira boigana bokube kurwaka guse ujumbe yago asenambe ya studio tunyare togosanga nande nkomanyenga ntuchikonya togosanga na ya mange mambia ya bono tuikasensemo ya mayato swasi gazeti Tunyane tugusangana manchito muliri atumanye nganinki kirego kiraboniga kendete kwene kiwa chika kibine chigabo gotogo tebenga na bukube kama boliago uchega sigeta sengitu Ensoko TV tunyare tokora usinanyarega kwera ni gwo manchito muliri use ekerengero kyago bwate nabukunyara ko kibikaga ngo tule nasomo tumakoma kego tuirane ngerere okumanyiga tialia agendete kwene kiwa kuro chisemo au manchito muliri enanyare go kumanyanga go kiraboniga ninkiri kigendete kwene kiwa Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwarigo kwanya oro yonde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi
na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi Christmas number 0706380913 Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora kingakale icyobutindo. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrena nabali b'ekingulu erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyachense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obulina bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulemi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobosemya igoro yobulemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kama maraba kunya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine. Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomoguse. Eye ni Ensoko TV oboroso bwomoguse. Murigeria asentunia kabereni gotoso asensemo ya maya na kumanyega tiari agendete kone kiwokura chinsemo kurene butambite ochakura se county ya Kisii ni county ya Miratora kumanyenga minke kigendete kone kiwa kurwa chinsemo wekachia visi eriyo twamanya gusuka mutwe kare ndo cyakabene amashabiki ni ganyaka kwiraniriye byo cya segitase ni Ensoko TV asega siengia kigendete gukora aseribaga bya gusiyo manchito Murigeria oseliraba lyausi tigaturanyora chinkwana cy'amashabiki ayo manchito Murigeria. Amashabiki yegetaseni Ensoko TV nigo bairaniri buyasega siengia yegetaseni Ensoko TV kegendete gukora seliraba lyagusi nigo barenge ko yakwana yasomo yego yo muri tukoria Jumamosi ekero gyokolita ya kumurandi ya Francis yondie kirakamba kuruwase kanisa ya Baptist Convention of Kenya asensemo ya kigati imeyebunge ya Nyalibali chache na twensi otokweraniria
station yeito ngambi ya mono eyabeire koleta omuyigo yase jirengiya nainde yakolire mirememe ya tunashukuru nainde yabeire gotosire binte binge kiagara ntwale kumanya mangana amange kusento konyara kumanya mangana amange onyatalji station cheito goto koira ngambi ya mono station abana libonsi baro abakolie miremo nasaiti ya station yitegenderere isiko ya ime ya gusina isiko ya gusi ase gombi ya mono tigamos niwe na igo familia ira nembi ya mono Ensoko TV nere Ensoko yeito oyu no molise Charles uko ogokeire Ensoko TV ngakitoate mukomuka hoye bia mono aya asante boigoni go baira neretibu yago chiase abararia be Ensoko TV amona bakolie gasi bonsi ase gasi ngiya eyo bagenderete gokora bia mono ase Ensoko TV nabageni barenga somo yigo bwetu kuri harero tukubaira ngambi ya mono Kenya saba seni mwacha sengi jongo shareke umuyiga bumugaka utari bakore menga se mission Kenya samo senere tuaro ringa Kenya sanya gango mutubika se ese miake ya yons obeiro yugo semio konene obeiro yu bo komenta abanta banki ababeira baraibagusi nabagono naba missionary babeira kone chize chisiko wetira soko bokwaye na inche kuri ngasanga biamono aseri tukeri asibali boss mwacho somo yigo tija sawa seni ne timu ya Ensoko TV biamono ya sawa seni ingo ripoteria Ensoko TV kurwa sensemo ya kigati imeyebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane Nchito morigeria tugusuka mutwenige gukure gitindi kyaruro cya saboro kwa bagwesonanya nebikora byo gusamba cy'skuru hase batachikarorerwa amabera ndonsi buna barabona abana b'skuru kurene nigo yatebekane nigo baracwikirwa gusibe kigambero rigosomerwa amamucyabo na gusikirwa senchira buna bakonyorwa na mamocho manchito morigeria turaronyororo botirwa sobwagale kubwatekana no muikomo buyo nyarire gutarera igati ya borokigwa na gusamba cy'skuru ngobona borokigwa banyarire gukurerwa wetanga kurwa asomo ikoyo na kwinyurirwa bunani goboni gabo kwimukirwa igetambukero kerichiko nonya bare abarokigwa bagosoma. Currently as we are talking, things have changed in our country. Initially students were being involved in crimes and they were set free. But nowadays, if you are found, you will be charged in court, accordingly like anybody else. And you know, once you have been judged in court, once you have won that process, even if you perform wonderfully in your academic, ahead of you, you will not be heading to anywhere. Why? Your fingerprints are being taken, your records will be being kept, and you know, once you are out of school, wherever you will be going, searching for your employment, you will not get that employment because your fingerprints will be in the system. Bagukwanirwa chinga kichomusangirekana bwa masabo ase wodi ya Chitago Borabu ebunge ya South Mugirango nigaborokigwa bainyoriwe korora bamwe aba bakorere bikore bunebyo bunabanyarigwa bagwikigwa ase kigambero na gosomerwa amamochabo. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, because saizi vile tunaongea hivi, you know what happened in Nakuru County. I don't want to mention the school. Simuliona wanafunzi wakistakiwa kotini. And there are so many areas where we have charged the students because students nowadays are not being spared. Some days back you are being spared. So it is you and yourself. It is you and yourself. Okuburirwa nigo kwarurwe gukia asaba iburi kukurera abana babo igoro yobobe bugosamba cy'skuru. Abayibori tigatote bya abana tubakwanire spirit ya kiremba se cy'skuru chigosa. Let us concentrate on our academics so that we give our parents his time. Chinga kyecho nigege kurege tindikya ruru gukia asebali bagosonania ase bikore by'obusari ebinyoro ime na serikali kuburwa kopa maiso na kwenekya buna kubeko bale byara.
mwaro chebo suneka abana babere ba 6 months umusacha itata abana balia bakarepu abana basirimi igoroba enkoenyo aritabaka umuntu nabwate turakineka butama akanyora abana bagucheza akamusaka mwana ga 6 kamwana ga chikocha kihu akanyora kabwatire bigoti abo no twoike ko ripoti irigita gia Ensoko TV nchereta na Apollinaris kama abago manchito murigeria togosuka mutwe yukoriye kirogo ime ya Nyarwara cyacu Muswati Raila Otundo nigaboririe bari bakoriye birogo IMNC ya Kenya nabigorwa ngo turagusi kwenekya bunankubeka bare omolembe Oyo korigia ekerogo kyobubunge asensemo ya Nyarwara cyacu Muswati Raila Otundo nigakoboria bari bonse bakoriye birogo ase chinsemo ao kugendera kubeka omolembe ekero bakorigia chikura nigo arengeko yakwana yase omochango yomo bugosire kanisa yekelisia ya Katoliki ekyobo igo kemanyekanite buna Holy Trinity asensemo yomo sasa imeye bunge ya Nyarwara cyacu county ya Kisii. Mimi ni Rachel Otundo. Nataka niseme ya kwamba au viongozi ambao wanatafuta viti tunawaomba wakuwe na amani, kwa sababu uongozi wananchi ndio wanapeana na hao wanatakana kuwa good example. Lakini kama wanatukanana na wanabiana maneno makali, hiyo ni kusema ya kwamba itakuwa ngumu kwa wananchi pia kuwa na amani. Wani moko yule mwana ni moko rusie benchi 2027 ane ni moko kurus next bate abaga iganga bukuyate abana fata na teba nga chigoni tabwati abantu bagatubwe balisi ndundu bwate abalisia lakini abalisia abarabaya nanda balisi baro bako bababe abalisia tu abaroli itu abaroli mokorega asinengia mokora mna mokora gastelingia mogo chenchirende abagaka bagabire kora nendo mumyonere murabeka muraro totogwae jinasabire somo bugwanje waigoni gaboria bari bare ase birogo okorega syabo buya na gutumeka chibesa cha magendero buya egekogera bono nigo chinga kichaelire. Tunawaambia time is up, mtufanyie kazi yetu na tunataka kuona pesa yetu ikifanya kazi na mtupatie accountability. Chinga kiechio nigo Muswati Raila Otundo agendera gwakire koko na kuboria abangi namo n'Abanyarwara cyacu bonsi kumubwatesia aseganga yaye yokorigie kerogo ky'obubunge asensemo ya Nyarwara cyacu ane naboliri abangira akimuntiro musigo gikonyonyara imurambwatesie story tusaba basae tusabe n'abagaka generally since 2013 muno mwongera naratemiri ande ituna bangina tugoli gikura tubate yeke neiga chibasa tuligeri kuri ntuko konyu ngoli kwa rais akikeyo ta kukina kini gichakebe kege simo mwota wete nduru wana generally tachibasa na shilingi 5 chio kana chimbwatu lakini china yetu nane nchenoto ligana inutambi gomwa kina te tanta yona tigera nongoja gocha ande tuache twara sangi kanisa kalibo igo ingo ripoteria Ensoko TV kurwa sensemo ya Nyarwara cyacu county ya Kisii ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane ego mwanchito murigiria muraibeke amagia disipiri gatigashagwa nigamukiria baraya serikali asoko borura maskani asokora amabamenye ba Mount Kenya buna Chenyangao na gukwana imi county ya Meru nigatia niribuna onye kibali Chinyangagu mbachikwenekya buna mbachikomorusia bise omuraibense rimolioka ati sisi ni wakabila tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma alikuwa anaitwa Mugambi si alikuwa anaitwa Kipchirchiri si tulijua si wetu mbona anatutukana kutuita wakabila lakini pahali ameharibu sana ni kutuma huyu Duale kutuita ati sisi ni mafisi sisi watu ya mlima ati sisi ni mafisi ukisikia Duale akiongea sie ni Ruto mimi nimemwambia jana tumekubali si umetuita mafisi tumekubali sisi ni mafisi
mafisi milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Olokalao for restoring the dignity of the mountain people. Wewe Duale, you are minister, courtesy of the votes from the mountain. Wewe Kipchumba, unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister, courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to get respected ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Dio in future tukiunga wewe mkono unajua sisi ni akina nani. Na hii uchaguzi Reverend Father ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana. Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Si ni ya kufukuza. Saa ile anafukuzwa mwingine anaingia. Anaweza kuwa Rigiji, anaweza kuwa mwingine. Tutatoka mapema na nimetangaza. Tumejua kura ni kupiga na kulinda. Kura ya Mlima Kenya tutapiga Filipi ya kwanza saa 9. Tutarudia saa 10 wale wamerudi kwa usingizi. Saa 11 kila mtu akuwe laini. Tupige kura mpaka saa 6 yote tumalize. Tubaki. Manjito murigeria tugotigana roboturwa rigatigashagwa nigaba gitutu ime mucyo Nairobi. Omerete no yokabiro mu waziri w'ikiseme uyoboyigo kolye kirogo kyo gavana county ya Kisii Ezekiel Mbaki Machogo asibanya tibagukwana maiga yokorore gikaro Machogo nabo igaboreti abagitutu bonse banyari bakumubwati siyatseganga yae yokolyo gavana county yo ya Kisii hasatebete nabo igokoma mucya mugavana bono ngataranyara kawikirania amaganyo y'abana inchikurwase county yo ya Kisii. Tuiwana ndase injire ya monga asubura igwetu bwa Kenya twins nkubwate sturu mwana witu Fred Okengo Matiangi kiagara asokora witu na sebirengere bitu na ba Kenya bonse nturu chengo muntu isaine kugambe se yitu ya Kenya Fred Okengo Matiangi igo twins akachikobe twins kuruga abuna turiga timu ya Nairobi ya kitutu cha Cheyons North na South panchira ndenga kubwate story Fred Okengo Matiangi na ende nturi no kwegena inga Fred Okengo Matiangi na rugo chikoba the 6th president of the Republic of Kenya. Ubu chambashi bwabeire abantu bagoitwa na bali bagutumuwe county Morembe tu Yugusi ubwanjani bwarengo mboyo ntutegete koirani omorembe ntutegete koirani amagendera amayagusi asa abantu kibesa kiri kikurwe bone kibesa kiri kyabo bakuruga ali ebinyoro kinyare gokore gasi bwendete na hende naburi abantu baminto babo getutu both north and south bambwate sia sovo governor Bwakire county na hende tuanchera ndenga mbambwate si timu ya Nairobi na balia tolegusi bons kurikire constituency ya Kisii county nkubasaba kumuranje tubwaterane tunyare koreta maya ase county ito yabo bona egentone twaitikende ntweto koebera ngora tosoekera ase tokonye omugako oyo minto kuruge sekeri Machogu turukura monde turukigionde nturi kurwani onde bwensi urugoro muna twatebire no mweshimiwa toko Matiangi na boy komune sengenche county yetu ya turo oboturu tumbu obonge nemechande menge ya rorekana rororo twamwira so kwa mwakomo muna bagetutu south and north ngai togoterera no mweshimiwa Ezekiel Machogu asobo governor bonyira bori Bwakire se county ya Kisii town monto we korach ko borusio no mogaka Ezekiel Machogu a tested and proven leader. Yes. Okorega sikorwa rengo modisi. Yes. Okorega siasa ministry. Yes. Asta yatu anyakora bonyira bwa enonye. Yes. Na indekera tokurigirerio mweshimiwa Ezekiel kera renge Ministry of Education kisukuni go cyare go eta mono. Musikore mnesukuni ya go kunya kemincha niko ya renge bobe. Akiri ngaki omweshimiwa arenge Minister ya Education ntwaro cha mabadiliko manene Kenya ngima. Igona inde twatakanga atokonye gosibia gusiye egento nare gotebia bagusiba minto kumuranje tubye komorembe nturuche amangana ko bagusi abandi bakurwania abandi sababu etayo na bali bagotuma abantu kurwania abandi nabarai ekenegento kyobosoku na inde togotebia bagusiba itunga tubwatera namo
tochora mwana to Fred Okengo Matiang'i ase president wa Kenya to sibi county itu ya Kisii ase emechando ya rekaniro uburai butari gutumia besa kibekire ase njere bwenerete uburai bokoreta ubuchambasi kurwania abantu batabwati makosa ndons Manjito murigeria tugotikana n'enseme iyo aborokibo b'eskuru ya matongo gutoke wodi ya Bwakire bunge anoti mugirange county ya Mira nigona barbo bayinekeria batende b'eskuru iyo hunambe aliganetia samatemo manene ari mutwe yo mwaka yo akisesio manjito murigeria ani wabayakwanete kinga kibali gokore baba bakoreire karo amo no mwalimu manene b'eskuru yobo asibayine kibuna nigo bagochokora bya irikogenda nainde asegetambukero kendekene gitsemi magega yo mwarimu munene Tom Nyauma Surumo gukora emirimo ya ebuya kuru eskuru ya matongo nigo mu chief principal yona Omanya koe akiamigwa ebirandi irikogendereria na gusegeta bokoreri bw'ekisemi ase eskuru yo gwikabono iga nigatebire obwatiro omuriro buya irikonekia tarigo chikoyeria eamate enseme yo nabo igo abaibuli abo babwategetarie kanene ase eskuru eye na very just I'm trying my best to integrate na balimu twabere to share bono ase Bwakire we are bonding very well. Aborokiwa balia bagoche guisaransa samatemo manene omwaka oyo abo bali chimisato 25 ase balia chimisano nesato ne 53 barase eskuru eye nigo bakomanya omwalimu munene buna bearikanire buya asamatemo ayo Pascal Charles no mworokiwa tenete aborokiwa bande ase eskuru eye. The school has been like a godsend to us. It has providing us with a very favorable learning environment. For our father, we call him Father Mr. Yona. He has enabled the school from providing us with every meal we needed, from books, revision materials, and everything. Ibrahim Abesh Orwaru, the deputy head prefect in the Matongo Boys High School. All of us have the ambition that it is a 100% transition to university. Aboroki wabo niko bono bagosegeta bamwabo ase chisukuru chinde na barobo babekomokia ilikonekia buna ngonyara bale gweta samatemo abo. Yes, for my fellow students, most of the Form 4s, I wish to take this opportunity to tell them that in order to succeed, first of all, you need to put God first. And with God, everything is possible. And above God, you also need to put a lot of effort, determination, and that effort, obviously, God will bless what you have. So I would like them to urge them that they should not give up. They should continue pressing hard, and obviously they will achieve their goal. Engana yomunyakirogo bwe bodi eskuru yo Kennedy Mung'are nigo aenekiri omukio munene orase eskuru yo nonye babwate ebitango bitali bike korende liyanda liaena somwana bwe eskuru abwa asatebire buna abana balendwa nene mono chinga kichi chirusa chiachakire wana gisukuru ngo chire kobungwa negara chigo chikubungwa abana baitonko enda bareka abo twari gusaba nga abaiboli kamureka take care of your children. Denda abana baino tako bachwara yakora matukaya na bare ochoganaine igwakira murane abana baino nabo bakawate save site kale skuru ekoigorwa onyorenga mbuya bare korengana no mwalimu munene yona nyakoe nigatebire asege kabera se skuru ye obeire gakwaga chaboroki bwabo buya nende nale no kwegena buna ebyorokererio kurasa aboroki bwabo nabo birebiya intosemeretinga egaro chinga kichiweka cha matemwa abana baito mbakaro amatemu asobo gororo na asobo toereru erinde tonyore bakonyore makiri batagete asoko bamanya ekerasi ikyo mwaka 2026 target yabo gere 9.0 that is a mean standard score but ekaro nali ngono mukutana na barabo ebante inga into 9 into yemanyeti total waka 10 point. And I trust that ekaro bara akora matemu ayo mpa exceed the target eliwa seteti ekaro mwako chagete. Vincent Monda, Ensoko TV. Wanjito marigiria tutigaita se county ya Nyamira nigabarure pigipigi beste chiatinga iri chinsinyo chibungia toto chache not kitutu masaba na bige bungia wet mugrango bakwanire igoro yebara yansemeyo ibara yabereye kubacanda mana sobokorera bwabo wanjito marigiria turanyora chinkwana na bayigo ogusaba kwa barunde pigipigi ya beste cheyo chipigipigi to chiale maire chabutokire chialire Iyo nenkwana kurasa barundi chipikipiki kura chinsemo chiagatengereire yatinga bakorwengana yabo igoro ye parase chinsemecho eyo yaberege ko bachinga kichinyomo mono ekero bakwegwa ekonda yobo sombi ne chikasoma chiabo Asamarieta ngor kunelson marbabundi
kuri kenyoroki ya nyambo binyabichuki aikane stage ya tinga actually pare kurukuru aya enda bakasira terempe. We've been suffering for so many days to achandikire. Asamari tangoro kwanywana oyo nyali kisanda kurwari kenyoroki ya nyabichuki. Para nero ya tu abere to konyato la kirengaki pare korutinga kwa na magombo. Pare bwato muchano monene bune ko nyembure ndato kotuga pare teli kwete kana pare bwato chishukuru chinyinge bwato chinyagitali chinyinge. Nonye mara mange pare yo yabereke gokunywa no muchumbe Cliff Gisairo elio eteke korende ni gobaroche buna traba morembe bwogweta goro Maxwell Mbogo kenyoro kya nanga zero lakini pare ya nyambo no to wetera kala ritu ko to boli customer cheito asa maria tanja radio lina we kenyoro kya nungu njege ndonda kwanere mono tinga no street race sinjio pare majumbe yabirembe ngoko yara temire gotoetia ane ngosabe ngoko nika guterio giliga atharosirie pare toete bono abarundi abanigo babolire abaraibe chinsamecho babeke emetwamo eligo kwanera igoro ye pare yo pare bachume pare babere Steve Mogaka nengoko engoko yara temire konyeros to gwanja emojumbo ko Steve Mogaka aranja rosie pare yo akimware gototebi omochumbo ito kwero kali chumbe tware gosaba mochumbe Steve Mogaka arigererie pare atokonye egero bosombi bobera isi asigasi yitu tware gosaba engoko asotegereta manganaya ndubwato kosemeri goja asolinge pare na boranya rosi. Vincent Monda, Ensoko TV. Wanjito moligiria tugosika uchase county ya Kisii nigabaye bagusire serikali yo murai wenso muske Dr. William Ruto bakorago no munagirwe bunge enene Moses Wetangula Faruki Bet Steve Mogaka Jorusha Mamanyi Eso Kinyuri nigatia baraibanda bange banyatwa wikirana somo yagabo gucangire kanisa yorwaki PJ yogotoke ward ya kegoge bunge ya kitutu chache north ya county ya Kisii asibanya teba kwariganirwa no mu cyumbe cyavet yakundi asibabe teba kuboli abana inchi be county ya Kisii kwene kyabuna komusera bara mu raibu ensa sokoli yo raibu aye aidia chikwira na asitunde ya kabere zemora ngaine kaki moto liera ngo basaba Nasumaiga bugo changire kanisa yorwa PJ gotoke wodi ya kigoge bunge ya kitutu cha North County ya Kisii oyuariganitwe no muchumbe bwe bunge yomoske Jafet Nyakundi abarai ao bakora wano munogeri bwe bunge nene Moses Wetangula Faruki Bet Steve Mogaka Jerusha Momanyi Esu Kinyuri kati abarai banda bange niko baikirana eri kwena no gusira kwabo asingwa nae amunageni Wetangula nigo aereire mirobiri ya serikali ya muske Ruto ya nakiria kwa ke yarigolidio boyo na boigo comment mubaro bwa borokia. Munajua tangu mpige kura mbolea bei ilikuwa juu sana, ilikuwa 7,000 sasa ni 2,500. Tangu tupige kura kuajiri walimu Kenya hii, kila shule ukienda ulikuwa wazazi wanalia hatuna walimu. Rais Ruto ameajiri walimu kwa miaka 4,100 na mwaka huu tumeongeza budget, wanaajiri walimu wengine 24,000 kupunguza mzigo wa wazazi katika shule, wasiulizwe kulipia walimu, wawe na walimu wa serikali. Abari yabo niko batebire mnaniga bagusira serikali ya Sentunda ya kabere eri kogenda konyora magendero nayo Jafet Nyakundi ikiranira sebunge yo ayo ataikiranetwe na barai bakabeira bisi. Nataka kuambia ile ubaguzi mumeonyesha eneo ya Nyanza, eneo la Gusii, tunawaambia shame on you. Dr. William Ruto ametuokoa na iko maendeleo katika kila pembe ya nchi. Wale viongozi walikuwa pale nyuma wote, ilikuwa wakipata pesa, wakiomba mikopo, pesa yote inaenda katika sehemu moja. Lakini Kenya ingine inafanya nini? Inasahaulika. Lakini mara hii hata mimi nikisimama hapa Kitutu Chache North, ninadhibitisha kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweka usawa kwa ugawaji wa rasilimali katika Kenya mzima. Habia sawa tuse Italia. Banja ainara to kurwania. Serikali ifike Nyamira.
ifanyie watu wa Nyamira, hata wao kama ile imefanyia Chafet, kwa sababu yeye ndiye aliunda hii serikali. Wetangra baigo nikabodia mantuko bwati bibande ili kuerike muna baki chukura sikida tibali wakandra kende. Kwa hivyo tunawaomba kina mama, vijana, kina baba, silaha yako ya kisiasa ni kipande yako. Kama una kipande uende uchukue kipande, kwa sababu rais ameamrisha kuchukua kipande, haina masharti, haina malipo. Ukishachukua kipande uende ujiandikishe. Hata kama unapenda Nyakundi namna gani, unataka uweke Leso atembelee, na wewe huna kura, wewe huna maana kwake. Asibona bari ya bubonsi baburi omurai bwenso muskwiri mbruto gosirwa sentunda ya kabere area nyakobaga wikirania magendro mange. Na ndio nasimama hapa kuwaomba kwa niaba yake kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao hapa Kitutu Chache North tutahesabiwa. Kila mama asubuhi kiingia, Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam. Anatosha ama atoshi? Ripoti ya Ensoko TV uraigorwa kiansema yomge ya Kitutu Chache North County ya Kisii Chepethuel Machin. Abego manchito marigeria pamenyi bende ba me wodi ya kyabonyorwe bonge aburabe county ya Mira nigo babuli abarai babo babwatisi asense mu gisemi erikwene kebuna nko batuma barabana babucia Ase University nebigo chikole cha Sibanyati bakurangirwa mega yo gukora amatemo abo yo mwaka bukibubere 2025 amatemo alya yekirasi 12 manchito marigeria toranyara chinkwana cyabamibe county yo. Ase amatuka mange abamenyi abakuru ekenyoro kendiba nigo babere bagwetoma sana elio kwene kiabuna abana babo ngogenda bali chiskuru na konyora masomo egento boiganda ke chinge gichire no kwegena buna chisemi nacho chikogerera chimbwa chingiya chareta obumanyi na boigo kwaga chomonto uyugo chakababwe baitenene gocha society tomenyete ase omwaka oeta ase kalenda ya matemwa manene ekenyore ke kendiba nigo giatumira abana gwetania 40 gocha konyora chisemi cha masomo manene Yechi University na boigalia Yechi College. Nyanjoka Eunice no yomo bwa baroki waba abo bakoyarigania asa masomo manene ale mutwe. We all did our best while we did our KCC and we managed to get an entry grade that would transfer us to university. Bunenjera ya moyo kwenekia abana abungu bwati bale enjere wenete na ende era bakonye abanyakenyora aba nigo bagendete ko baitona na boigo ko babo semia eligo semba beke birengerero ase chisemi na kuyatana na kurase chisagu chimbe chense Samari tangor kujare dinyamurambo lero tuomiranire asega ngenene yogo basigeta abana abaitu igorona kibagwetanga ne chitabichimbe na Mariogo yogotindia nebinte byakiri bikuru ku gambling. Buna bokonyago kya chisemi nacho cyaralekanne kabobora bubense egento baigo yasukumira abanyakenyora aba koborania buna njera kichira abakonye elio batangani chisemi mutwe nanyachibwate ebitange binge anene mono chinga chirio konyora kwabo korogwa inse mono. Twarorire na konde school squeeze ese university kose college zigere chibasa chinyinge mono bona abantu abanyakenyoro ga botakano bonge echayo kanera tugutumeke chaite ne abantu babugate buri mo bokeigo buri mo akwota itakonyara ko raise over 200,000 ko iro mwana achigosomera umwaka oyo Mase University kose colleges asengenje ndibe yaitoiga igebwa tukugania konene nukuremeru koro konene mono abana abaitu mutabuto bwati sedimna abaibori etobwa tukumigeka obutaka ekero kurigerie ndi bagaiga egento nkora giko baransa iga negento giko kusoko uru chigari chigo chaiga amata bangina batoraiga baura uruga banyora siringumi batonda waro chibese kabire cyumurari oro chinchinyara ko konyo mwana kwa gende skuru ka kinga ngomungina oni siringi 200 igagotonda program yetu ayachagita singenje twaje tukuri araisinga abayibori mbaro bakuru asinga chibwate okonyora kwa insemono na nekero bakobeke mechango yabo yoka eri ya individual okonyora ngamba riko bari organized na bari gichibe samba ikonyara tokarangere buya tobe ko mochango bobwamo erinde ebese togosangiria sobwamo na baro banyare go benefits erinde banyare chisemi no botakobo bwagerera abayibori aba baganete kwegerera ekibabwate gwetera kwariganio gusangiririo konene kurase amate yabayiri n'abasani kitariki 19 omutinyo yo togosa ogatano na gatatu elio kwenekia ekenyori ekikyanyalde chisemi etubwate neganga yo kuri gichibesa chichiko konya abana aba erinde kibago chine university nechi college bari bakogenda
mbachi konyora oboremeru ayonsi nigo barigetie koyaikerania ekero bari no gosemeria buna chisemi nigo chikoreta oborabu ekene kiorokereria kiasa abana baetire gaiga korokia abana bari baita abandi barense no gosoma no kuya nende sukuru negentekia sana kegere sukuru ge gotokonya mangana mange abana bari bako banka oboke bago abana bange basore ko boboke bago abana bakabali sukuru bakanda barokerera ubuya na indo buya bwa masomo ngerikina abana karo asomire obogima bwa mutu bwa gochaka babuya obogima bwa abana bwa gochaka nyorenjera chisemi no bongaini bakorere no ne biashara abantu bakorere ne abana sazingene mbabwa tigasi umuntu nabakorera ne biashara umuntu nabago ikaga igakorera biashara uchi America sengenje asomete gosomwana ari abarimu abana twanyora abana bagochaka bachinjinia abanda abarimu abanda abanyagetari aba bonse bagocha kurikwa nintu bagocha kokonya abanyakenyoro bache ko banabwo kiorokererio na ndi benyorere eamateye nigo bono bakoboria abarai bonsi kuru ward ya Kiabonyaru ebunge ya Burabu na boige county ya Nyamira babaikange na kobasira ili baba moyo bwo kugenderera gusira chisemi. Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito murigeria tutugatase county ya Kisii nigo yo kabiro mu cyumbe webunge ya tutumasaba na boigo mu gacia se chama usase kiama kya ODM musketi motibusire nigo abolire abagusi bale asensemo chisemo abanyara bakumusira osebagusira abarai babiri bagwesokya eribikorigia eganga yoburai niga kwanta ya semisa yoko muchengera fata Elkana Okeyo oyetwe obusasiroti meyamange saba ewodi ya kimira orutuba mwachito mulira turatigire kwana ya Timothy Bosire singoba kwani nga Nyasaye n'omuya nechinga kichonsi ora begoro rwenzi rwamanga paka maate paka mukurungozi mini paka maate yes kyabira maate asaiga bweka ine pak abantu abanabana kenda mobe amo ukwane ruge yemo yana akora manganande kubareterande egesa mo kuigama muiga bebuja wamwanyure ainu mwatebanga ikinigi sub kibwate basis for national leadership and development matters moso nainu motoro yeriso muiga bebuja mone tegenta bantu baito banyore kega naga tare sengima aba bakunda gutirigo jumuina kubareta indagere de yo bakolia baiga mega tagi tusimeke entetere ya community unit leadership create national network and national leadership that will give us a national place now and forever. And the mwanda angeliku walimu na watanga mtarachiwa kera mujugo chanyora ko batebike mwatebike mwachi mwali ya misini mwakoraki ura inebirengere bikobamo mwaikiranga tigo yagende nababo konya igonye mwete ko bakonya lakini timore banga mukwibanga mwebangite mukiango ko igandole andi mwe mugiroko bagasinja Nyasaye Nyasaye ta kubanja boigo bagane ni tukuligo ika nimpwana mangana na tarani ubwate kana nuko gani kwa bantu muna kole mere Nyamira negane tumuntu le serious responsible and accountable. Abaigo manchito murigeria murabibense William Ruto ene kiria bananchi buno bachori obonene borosyo bochikoba obochori bwomorembe na boteru hainiga gocha maiga yabameri abaye amona bananchi korokyo bwoba wetero busagani bwagisiasa bagende tukwenekiwa imense. Peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao. Kwa sababu
elections come and go, this nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo, we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma wakati mambo ya uhalifu ilizidi, na hatukukubaliana kama taifa hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani. Kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana. Sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanaleta fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na agenda waeleze agenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, pia wapate nafasi ya kuzungumza. No problem. Lakini sote tuhakikisha kwamba tuko na amani. Abego Mwanchito murigiria tuguska mutwe rombe yalinda mwananchi nigo yatarete chinsemo cha bongo masaba wananchi borogetyo bwanchani bwabo hasogo changa chibesa ichira konyo bomobuo asikambe nchabo abego maseneta bwe county ya Nairobi muske Edwin Sifuna uyo tarete chinsemo cho nigati abarayikorwa serombe yalinda mwananchi abayigo baraba mirili be serikali nigo bagetengambiyamo naso bwanchani banyata bakoroke wakura chinsemo cho. Nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo. Nipatie hiyo pesa, iko hapo ndani. Pesa ya wananchi. Pesa ya wananchi. Haya. Tulianza pale Kiminini. Hii mfuko ni pesa imejaa. Hii ni pesa. Ngoja. Unaona hii pesa? Hii ni ya soko ya Kiminini. Tayari wamejaza mafuta ya Sifuna kwenda rally ambayo tunaenda next kule Homa Bay. Ndio hii pesa. Haya. Tukafika Kamukuywa. Unaona hii debe? Hii yote ni pesa ya soko ya Kamukuywa. Wamesema tukitoka Homa Bay tuende Meru. Nataka niwaulize watu wa Kimilili. Kuna mahali hamtaki tuende? Tuombe kura kila mahali. Tuende mpaka Meru. Mimi sitawaangusha, lakini na nyinyi msiniangushe, si ndio? Hatutaki pesa ya hao mabilionea wakae na pesa yao. Mimi nataka nikuwe na deni ya mwananchi wa kawaida. Hiyo shilingi 10 yako ambayo umetupa kwa baby, wakati naingia hata nikipunguza mafuta na shilingi 10, si nitakuwa nimekurudishia pesa yako? Ama mnaonaje? Nikitoa hii housing levy ya Ruto, si nitakuwa nimekurudishia 10 bob yako? Mimi nataka nikuwe na deni yenu, sio deni ya ama maperi watakuja kunisumbua wanataka matenda ya barabara. Kwa sababu tunataka kukomboa nchi. Kimilili oye! Kimilili oye! Sema one time Ruto wasikie. Mtatembea na sisi? Nione kwa mikono kama mtatembea na sisi. Asante sana na Mungu awabariki. Mwanchito murigeria negati alitoa kwa niganetie mambia bona sensemo ya maya twara kumanyiria yagendete kwene kiwanuro chebo igo tikambeni chigendete kuchako Mwanchito murigeria usabara ibaitu magende utara chinsemo au bakonya korokia chinsemo chiri batagite gutarira mono aseganga yabo yokurigyo burayi meyense nabigo eganga yabo yo gusiro muri benso Mwanchito murigeria twara bara ibaitu kurwatsoro ngwagusi kinga kichigore kirbali ngase orwak ph oiga bara ibaitu bana bari ngasi semo cha Bungoma kolero Mwanchito murigeria na mangi tuguchukunya tugusanga sensemo ye chigaseti tikatura sikomotwe etunya tokwira naro tunya tugusanga naye asensemo ye chigaseti torengana ali yaroro wekirabonigo Mwanchito murigeria.
Ye Ensoko TV. Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere nyagitari ntangani ase East African ngima. Asitogo kolege ntogekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchile ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndegunga international herbal medicine. Asinya gitari ya ito make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate, wekere nchila ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli ubo mrembeneshi ndwari chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya marigiti umuchishobo songo. Kuse tuakiresime asi number 0722245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated, abaroira bagocha baruarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyendete. Nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi,
Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende nsira krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomuguse. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanjito muliria vigeta senige Ensoko TV nigo tugendete usangana imambi yabona somoro biri Ensoko Bwakire na Ndemo nensemo yende usatse tunende togoswa asensemo yechigaseti na ndinko inyuri namba 2 studio uranyariko gusanga kerengere kyago no yena makwanye mambi yabono nigere 0788666308 marakabiri 6 maragатano na trinere namba yomoedo wegase mitanda yitekero nabo gukoro kwa ratubwatia tubate Ensoko digital mwanjito muligira nabo go YouTube nabo bikagali unyariko goto subscribe unenchira ya mobego yo kwemanya emirobiri itasegeta seni yitu Ensoko TV mambi yabono no tura sensemo ya YouTube nabo kunyara ko gusanga nitwe kurentika tura swa sensemo yechigaseti soko bakukwane rigombo ate gazeti ya The Day Nation mwanchito muligira no rochenki akoro kigagwa ta Battle for Western aiga mwanchito muligira nchikogote yasobwa galenga ninkiriyo gukwanira bunabarayi bayito bagendera tegwikira na sensemo chiya cha Western Kenya iri kwerigeria chikura sobo choli bumwako go chani ngote yasobwa gale nabega gazeti no mwanchito muligira nigebwa tegaiga okwaliganirwa kwae homo senator bwe county ya Nairobi Moske Edwin Sifuna oyuboigo orasero mbe yalinda mwananchi asisemo chile cha Western mwanchito muligira negotia Innocent mambia bono mwanchito muligira nero na gazeti ya the Standard gusanganae na china sanganae sese media ya The Day Nation kune mambia bono nole na ya se chigaseti Chelsea tumo director tara tubekira gagu tore chigaseti Chelsea mambia bono ninki keria chigo kwaniro mwanchito muligira unachibekire gagu noro chabarayi baito bagende tuwekira na sisemo chile cha Western erikwerigeria chikura chobo choli wo mwako gocho 2027 mwanchito muligira agwo tubwato morayi gwense chisemo chilia chia amagoro mwanchito muligira litskurigoro no alenga se county ya Busia nereka gukwana nabana inchibe chinsemecho tokomanyigwanga nabeteka kubwatuka chinkwana chia ya senseme ya Busia asabe itobegoga kumocha bali bakwameria serikali asensemo yonde ntorochi mwanchito muligira na barayi ba rinda mwananchi agwo mwanchito muligira bananchi abego masenata bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna no aligagwo agokwana nabamenyi bechisemo cha Bungoma tokomanyigwanga natarete bogo chisemo cha Trans Nzoia agwo litkurigoro sanyatika gukwana na barabo torochi mwanchito muligira mbabwatu chibodi gago boigo bonsi muraibwense nabage Edwin Sifuna no barasti seme chosto kumanyiga boiga bare kurwase kya makirkya ODM na barongo no balingo mwanchito muligira seme chibagendrete koralia ogochol kumuraibensa sentude yakabere wegongo kwanirere obuchando chire gose mwanchito muligira gutaigwana asensemo yichisemi hagondoche nebichayaye omwaziri wechisemi Julius Ogamba agubono nigo muchando gose ogutaigwana kwa bayiro mwanchito muligira sechibasiganiri kubwatuko gochasti skuru angimono chi university ne college maiga yo muraibensa kubwatuke nkwana urana chikoenekya na chigosira chiskuru chonsi usena chikunya serikali ne chikunya ke gwakanira boroki wa monsi chibasiria che university chikote yasobwagale
oiga tugo cha se gazeti ya The Nation mwanchito murigeria yani gazeti ya The Standard abunige gukwanira igoro ya Linda Mwananchi buna Edwin Sifuna betiga kwaliganirwo noro chikagwe bchae nendo nerega gwo mwanchito murigeria endo yunigeri gete donated by kamkunywa abune chibese babegete gwo mwanchito murigeria banyarite bagochanga guri tukuligoro nikibese chungi yawo chikokolera chibese cyo mwanchito murigeria nigo chiko tumeka sti campaign kwaro chembanya tebagocha netili yabo asbagocha bagusangira chibese usosangira chibese kibawo chikunyana bagutumika asense mu yeti campaign boiga gazeti ya Taifa Leo mwanchito murigeria gukwanira igoro ya kivumbi mulembe aigo mwanchito murigeria yekorokia buna barayiba itubagendete kuikirana sisemo chiria cha Western muna nago tebiri abakuriya chikura cyomo jwaka ogocho mwanchito murigeria agumba begete awo mwanchito murigeria mbabegete bichayaye babegete bichayaye mwanchito murigeria Edwin Sifuna ebichentangani agwasale norochena bekira agwasesakere oyine Edwin Sifuna sisemo chiria nabayigo mwanchito murigeria murayiwense William Ruto ne ebugaigo mwanchito murigeria anaerole gagu ne makamu ya raisi wa Uganda Jessica Alupo mwanchito murigeria barinere na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi noro chigagu Musalia Mudavadi Paul Otuoma ekero balinga sisemo chia amagoro mwanchito murigeria gulitsukuligoro nchikote yasubwagare ninke banyati bagokwana lakini ekero turo chigagu mwanchito murigeria rais wa Uganda makamu wa rais wa Uganda muraibense witira setaro ya sisemo chiria chia Busia amagoro nabetikago tebangana chikwene kyabuna train nechikunyara kegweta siseme cyo mwanchito murigeria nechibara chikunyara chigo tiko roswa sensemeyo echigo chikunyara chiko anchiraba amenyi bechisemo chiria chia Busia na wigo Western yonsi banyare bago korobonchule baba sensemere rengia bochia asenseria ya Uganda nichiko tebya kurwa segazeti ya The Nation mwanchito murigeria mugano inororo oigo aigo mwanchito murigeria segazeti ya The Star nigego kwanere igoro yo muraibwense naboigo mwanchito murigeria keralinge chisemo chia Teso agunigo yakuriga chikura siseme cyo boigo Sifuna chisemo chia cha bungo mu mwanchito murigeria nichiko kumanya sobwagale ninkeria bagokwanira kuri no mwanchito murigeria nabako nyoli gazeti rwandite horechi headlines chons chiri tukuria lero boigo ya sobwagale ninki chigazeti chigokwanira buna yo minto Joshua kubikirega gwa sobwagale mwanchito murigeria echinechi headlines chiri tuko ya lero nabono ntagitengenda segazeti ya The Nation mwanchito murigeria tuchakebene tole linki kyabete kwene kiwaga gwa siri tukuligoro naboigo nkikirie gukwanira sigazeti chonsi uno mu director itakubikirega gu taitwanto enda sigazeti ya The Nation ego mwanchito murigeria niga gukwanira igoro yerombe ya Linda Mwananchi eyo ere ise ya omo senator we county ya Nairobi gose kura uno senator we county ya Nairobi agulitskuri igoro mwanchito murigeria Edwin Sifuna mbachete ataro yabasama tukabera sisemo chiria cha Western Kenya mwanchito murigeria tokumanywa boigo muraibwense muskibira msamoirto nena betka gutara chisemo chia Busia asabetka gukwanira igoro y'abacholi bo mwako gocha bego tokumanywa agwa so mwako 2022 muraibwense niga betka kunyora chikura chinyinge kurwa sensemeria Western nonye balenge kurwanira no muskerela molodinga tokumanywa niga nyote chikura kurwa asensemeria mwanchito murigeria challenge 2.9 million kukumanywa ase polling station yamo usase egetuki waka chikura gya Bungoma muraibense nganyote chikura challenge 250,000 mwanchito murigeria chukire more than 250 ekyanyarte chikolenta oboraibwaye ase obochorbo mwaka 2022 wikiraboniga abantu bali mwanchito murigeria bali registered aso waka chikura chiabo nigo bali 2.92 million abanyarzi bakwerikia ebatukunyara bagwaka ekura yabo ase page ntangani nona oteyo mugano yoro mwanchito murigeria no bwate bya Edwin Sifuna nebya yo muraibwense kore nenta itenkoire asobwagale torolenga ninki egazeti yo kwanira mugano inigora ase page ya kane ne page ya gatano bune bwateranigo mwanchito murigeria erombe ya Linda Mwananchi na bigetaro yo muraibwense gaiga ase kanisa yamo ase county ya Busia aigo mwanchito murigeria togo chakabene kurwa ase gazeti ya The Nation page ya kane yego kwanira igoro ya Mulembe Nation mwanchito murigeria aiga Linda Mwananchi Edwin Sifuna tokomanywa muna na utebirwe kiraboni gabantu byarikiri waka chikurani gore bari 2.9 billion chibiro nibere nugutakianda na bawuchukunya bagwaka chikura
tokoma yuwa igo manchito morigere muraibense neranya tukawikirana stinseme icho cha Western Kenya kole tokoma yuwa asibalia banya ase erinda mwananchi nigo yanya atike gutaria county sano agwo litko diegoro banya atibagutarire county ya Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia nabaye county ya Vihiga manchito morigere tokoma nyigwanga asowa cholibo mwaka 2022 kero muraibensa nyatikago chorwa buno muraibensa sentunde entangani muskewira msamoiruto Rwasi county ya Bungoma niganyote chikura chialenge 255,960 no murai muskira ila morodinga huibono linyagusira nera konyora chikura chialenge 145,280 mwanchito morigere eyue korokyanga umuraibense niganyoto bobwi obonene kubuwa muskira ila morodinga wego tukumanyiwe mwanchito morigere ase emetienyi less than metienyi mwanchito morigere 12 months wana ensi ya Kenya nige yariganitie echiko kwe Sonia useje yariganitie asoba choli bo mwakogocha aigantu bwate Edwin Sifuna ensi ya rinda mwananchi nabayigo mwanchito morigere tubwate gatia baraibande kurenege ntukiri batebire nigo batagite kwebeka mu mwanchito morigere kurwa chisemo au eri batukonyaranga gocha bari kumachora gocha bari konyora ububui asomwa kogocha mwanchito morigere tokumanyiwa gagu kero abaraibande balinga sisemo cha Busia twayigo mwanchito morigere nabarombanya tibakoraria okobwaterana ku muraibense ne kyama kiri kya ODM kwene kyamunango cha bari kumachora asentunde ya kabere tokumanyiwa se gazeti ya The Day Nation okogenda kuwa Sifuna usedwe Sifuna sisemo chabo homecoming tialenge no karibisha woka korene nigo boyigo yabwate amasesenia yobo choli bo mwakogocha anyakagosoa asenyumba yoburai aigo mwanchito morigere ngabotebanga abange nigo bagotebanga pressure bwat kurwa 79 naboyigo hype yani abantu abange barikoroke support yabo korende nogo chasobonge nabatachukunyara bakomochora ayunguru ase bali aseserikali korende ngabotebanga nale no kwegena uno mwakogocha na chukonyara gakosoa asabisi mega ye omuskerela morodinga gusirio bungima bwayo mwanchito morigere Edwin Sifuna nigagoteba nigarusutwa buna ODM Secretary General nabigo Senate Minority Leader igo mwanchito morigere bayigo bona kabakago tigara nekirugo kyae uno mo Senator bwe county ya Nairobi korenda goteba gwitira sama somo anyote kurwa somo skelela morodinga tali monto mwoba nande asemetinye yuko ya ibere etigarite nigauchikwene kyabuna nachiko cha buno murai nabigase bintu biri anyarika gusiria mbibe bikomoiraniro mwanchito morigere asobonge ego mwanchito morigere sega seti ya The Nation aiga abagokwanira chisemo kiri abanyale bagotarira nabigo chisemo kiri linda mwananchi ebwate okwegena bunane chikonyara gekonyora chikura okwane bali chisemo cha Coast chisemo cha Mount Kenya chisemo cha Nyanza chisemo cha Western nabigo chisemo au chibatebiro mwanchito morigere ambachikonyora chikura boigomba chikonyara bagokora etaro yabo ase Edwin Sifuna tebringa niga chagete siasa yaye kirali kuligia obubunge wechisemo cha Kanduyi kolende tachikonyara kubwa muskerera morodinga kabaga kumubwata okoboko agachikonyora bo Senate we abo Senate mwanchito morigere we county ya Nairobi igatia baraibalia Edwin Sifuna ngina barabwa sisemi cha Western no mugavana o Trans Nzoia George Natembea mugavana we county ya Siaya James Orengo mubunge bwembakasi East Babo Wino na bigo senator we county ya Vihiga Godfrey Ososi tokumanyigwa boigo cabinet minister Sakari Kombo negatia baraibande mbanya twa wikana gulitko rigoro mwanchito morigere abuchakira chinsa isato chamambya nigo balinga sensemo ya Bungoma awasabanya tebagokwana naba bwatani babo mwanchito morigere bakaba bago chengera chinsemo icho ogotokumanywa egati yabo mwanchito morigere namatera libanya tebakubeka bakomunyoro maskerela morodinga iyo kuboro kinga nabantu bali banyota masomo nabayigo chinguru choko genda mutwe wetrase omoskerela morodinga mwanchito morigere wego tokumanywa egati chinsemo kiri abatete bagutalira St Immaculate Cathedral iyo gotoka ime ya Kitale baganye bataragenda sisemo cyabo cya Kiminini Sikendu Kamkunywa Kimilili Chwele nabayigo Kanduyi mwanchito morigere asoko manywa gagumbanya tiboyigo bagusangeriye gatiye kibese
guchakira chisiringi 10 kuri no mwanjito muri tokumanywa abayigombanya ati bakwegwa guchakira 50 chisiringi 50 wikirirwe yamo chikunya gukonya ase ekambeni yo mwako gocho mwanjito muri tokumanywa nga wikiraboniga nigo babiri bagusangira chibesti nyinge wetira acetil iribanya ati bakurusyo mwanjito muri no mugano okwanira igoro yabara yabane na mwananchi mwanjito muri abuwa banyati bawikirana sisemo cha Western minatu agotebetiri tukuri juma ngango ikirana balenge kendi yeye asisemo cha Western yentukiri mwanchi tomorgiria abara yabali na mwananchi babete bakomocha gaiga nigo babete bakomocha omugavana we county ya Bungoma oyokoro kwanga Kenneth Rusaka na bigomo bungo Kimilili Didmas Barasa ausbagotebanga nigo bagenderete komosiro muraibense na bigo bagendete kumwakiro muraibense koko asobocholwa mwakogocha korende omugavana we county mwanchito murgiria tokomanywa George Natembea nere agwo mwanchito murgiria mugavana we county ya Trans Nzoia na betikago kwanere igoro yo morobiryosha na bigo morobiryo CBC asatebete boigo chibango gusebango imensi ya Kenya nigegendete komenta iyo kogera amahima yaba Kenya kobako boigomo gavana we county ya Siaya Muske James Orengo mwanchito murgiria nigatebetenga esabari yabo yokogenda sinyumba yoburai nigo yachakire na Ndemo sikunyara bakwenekia mnako murusibara bisi omurai bwenso Muske William Samuelito baigo Muske ososi mwanchito murgiria oyore egego mwanchito murgiria ososi nigale omusenete we county ya Vihiga na betika gukwanira igoro yechinsemo cha Western Kenya asatebetenga ero linda mwananchi nero pabati chikuro mwanchito murgiria asatebetenga mbachukutare county chanspi mensi ya Kenya kwenekia buna bachugocha bunababwi mwanchito murgiria mugano ina bugwe somera soba galigo kwanira igoro yari na mwananchi ne sabari yabo kusetaro yabo asisemo chiria cha Western Kenya nagotebiri Western Kenya ewate county chumwanchito murgiria isano Kakamega Bungoma Busia Trans Nzoia na bigo Vihiga mwanchito murgiria asbabete bagutara no boigo ase gazeti ya The Nation page ya 5 iyo kwanira igoro yo muraibense nabaye kyama kirikya ODM aigo mwanchito murgiria kara lile mwananchi balinga sisemo chiria cha Western gatiti county banyati bagutarira baigo muraibense nalenga sensemo ya Busia mwanchito murgiria tokumanywa muraibense no alenga sensemo echo galenge gaiga no rai which kanisa kwa Jackson Ole Sapiti na bigo mugavana we county ya Busia Paul Tuoma na bigo mwanchito murgiria egati ya baraibande kirabanyati bawikirase kanisa yemo kwa Katwaka diocese yotoka ime ya Busia kore no muraibense mwanchito murgiria iganiga betiga kulia chira cha magendera sinseme cha Busia satebete bine serikali nigebegete chibilion chokwene kya magendera se county yo ya Busia egati yabo mwanchito murgiria ya magenderayo n'ekipara kiryabetika gotebo mwanchito murgiria asatebete ngababeire bakoiwana nomo raibwense ya Uganda yo Welm 7 bachikwene kyabuna epara yepara mwanchito murgiria ya Mau Summit Malaba Highway nabigo Malava Kimaiti epara ya Bungoma chonsi nchichikonyara chiko wochiko chikorosiwa na weta oika asensemerio mwanchito murgiria enseria ya Uganda tetenga no koiwana banyarire bakoiwana satetenga chibilioni 5 aschi kilomita 12.5 chokoro chibare yo imeye county ya Busia nigo chiabe kilo tayare kwego mwanchito murgiria muraibense nigatebete nigabekire ebilioni gutaibere asoko eneke amnestima ngo chiriko bekwa sinseme chonsi waigo chichiro ikomina kiando mwanchito murgiria chiko nyara chikoro swasti semecho nigatebete ngababeire bakuigora echiro ya magoro iyo korkwanga amagoro market mwanchito murgiria yaberige kwagachu ebanyati bakuigora kolende gatetenga chichiro boigo ikomina kianda nchiko nyara chikoro swa eria boncholi banyara bakoliga siaba sachenu nabigo wikiranie ibintu byabo byonsi asatebete bigo bikire chibilioni 3 n'utaisano nemo chiko nyara chikwagacha chinyomba cyaboro kiwa iribanyora siba komunyasara giyo mwanchito murgiria nabo gusira kisemi cyabo amwanchito murgiria boigo tokomanywa ase ari gukwanira mwanchito murgiria sisemi cya Busia
abarayikuru asekiama kia ODM nabego UDA abaromba cheta se fundraise chinsemo cha Malava constituency county ya Kakamega Mwanchito Morigeria asibanya altibagoteba abarayikuru asekiama kia ODM nigo bamocholire wiki for paranya Mwanchito Morigeria uyere omo waziri wa cooperatives atete wiki for paranya nere bakomochora buna omukonyi bo muraibense kero muraibense tokomanyi bo Mwanchito Morigeria arachkurwa kurwase kyama kya UDA wage kyama kya ODM batebirege nto batagite n'abakonyi gosekirwa kirya kyomokonyi bo muraibense kibatebirenga nigo bakomokemoa wikiri fo paranya anyarega kwirekiro gekyo oyune kwana yayo Mwanchito Morigeria Chunet Mohamed oyore omo bunge nawe Mwanchito Morigeria minority leader tokumanyigwanga haigani watebirenga no nyes funa wetga wikirana sisemo chire cha Western taramanya buna chikura chiwaku nando Mwanchito Morigeria sfuna bagotebanga no montomoke oganeri konyora abantu balia bakomora Mwanchito Morigeria wedona nago tebiri wikiri fo paranya nere banya tebagochora buna omokonyi wo muraibense nanenere urachie koba gakubara korene bagomba bete bakomo muchya umurayo mukoro wense ya Kenya musike Uhuru Muigai Kenyatta asibate betenga Chibes John speech gotume kuna United Opposition hangemono balibali na mwananchi ne Chibese cha Uhuru Muigai Kenyatta use nero kuba fund ngo ba Chibese cyuma Mwanchito Morigeria asibate betenga Uhuru Muigai Kenyatta takubiko ne wensi anyarega koba umurayi wense kiagera nasinyetwe como siromuske Raila Amolo Odinga omwaka 2022 anyarega koba omubuya sekero gekyo kurende batete barabuna broad-based government nigo bachukunyara bakumubwati muske William Samoei Ruto asintunde ya kabiro Mwanchito Morigeria elio anyarega konyoro bubuyobo kurende oparanya boygo nametega kubwatuke nkwana yago tebanga abanta bange bamotebiri abega kurwa serikali kurende anyarega krosia echama yaye elio anyare gakuryo buraiwense kurende nigatebira no agutikana asoko musiro muraiwense Mwanchito Morigeria ukanire ngatari korosi kurende egati abarayiga go Mwanchito Morigeria bayigombanya teba komo sira nabigo komo omoyo moske oparanya asobo choli wo makogo cyaba komotebinga nigabwate ibintu byonse biri buganiri koba omurayo Mwanchito Morigeria kurende Mwanchito Morigeria buna nawo teyo murayibwe nsaringa siseme cyuboygo nali eteira yo kwenekya buna chisemo cha Western Kenya tichirigo cyago tigara magega asensemo yama gendero aigana betega goteba igatichi bara chigo chikunyara chikoroswa abigo igati ibintu bigo chikunyara bigo kororo Mwanchito Morigeria nabogwe somera asobwagale korende monokiria betega goteba agwo Mwanchito Morigeria standard gauge railway SGR Mwanchito Morigeria yuchukura kweza sisemo cha Malaba weka enseja ya Uganda mna nagotebya teba ngaba ibwananire no muraibense yobune pare yone chikunyara kiweta sisemo ya Busia weka Uganda ilibanyale bakogenderera no boncholia bwabo segazeti ya Daily Nation Mwanchito Morigeria page ya 5 nemo nige gukwanira igori ya ligati gashagwa wetera senkwana ya igaigo Mwanchito Morigeria nigatebire munatari guchukunyara kago tigasemo ya Mount Kenya kego chongerwa kolena chukwane kyabuna asobo cyolibu mwako wocha nigo musi William Samoei Ruto ekobe ntunde ya eyo moyo asoborai aigani gatebire Mwanchito Morigeria wetera sobora abochori wabete bakorekana sinsemo chiria cha Olekalau yu Mwanchito Morigeria ni county ya Nyandarua chinga kibare gokorobo choli oboke womo bunge ase constituency ya Olekalau ni ekoro kyabuna umuski William Samoei Ruto tabwati oteba konde wonsi asensemejo yokoro kyangani gobe yarigani ti Mwanchito Morigeria chinga kibune chiga batikunyara bakomochora nabarubo omura yobo batagete mona banta ba Mount Kenya Mwanchito Morigeria witira aigaboy buna Geoffrey Rukunere Mwanchito Morigeria agenderete como segeta aigo Mwanchito Morigeria go segeta boygo abamibe chinseme chibanyare bakomochora musike kidura kindiki gwetirase oko mosira omuraibense koreno Mwanchito Morigeria bulitz kurigoro ekero ligati gashagwa lenge chisemo chikanisa ya Teresa Rijiji aiga Rijiji Mwanchito Morigeria gaiga kanisa ya Kakayega Katoliki nigabetka otebanga obubuiboria bwebunge kubungeria ya Olekalau nigo yabaire direction buna nabarobumba bwate obubuyaso mwakogocha atetenga abantu bameru
bali gochikanya bako mwakiro muraibwense chukura sobo choli bogocha boiga bantabangi kuro Mount Kenya nigo batebiro mwanchito Mulgeria twari gochikanya bako mchoro muraibwense ine kwana yari gatigashagwa korende boiga ni gatebete kyama kirya DCP ndigo bono kyabeire egari asabara yabange kuro sinsemo kirya cha Mount Kenya aigo mwanchito Mulgeria nabetka ukwanira igoro yebya mabinde ntubwate PNU mwanchito Mulgeria Party of National Unity umoja na maendeleo party mwanchito Mulgeria kurukwanga UMP na bigo Devolution Empowerment Party mwanchito Mulgeria kurukwanga DEP akwanite na bagukunyara bagutara chisemo kirya cha Mount Kenya inse yobora ibari gatigashagwa aigo mwanchito Mulgeria nigatebirenga nigataitu gutara chisemo ico cha Meru asama tukatatu iranyarika ukwana labananchi nabo gosomera subugaro mwanchito Mulgeria somera ibensa atebirenga namaite n'abamenyi bechisemo mwanchito Mulgeria muske rigatigashagwa nero tebirenga namanyetenga nalera bato kwegena n'abamenyi bechisemo chameru twari gutukunyara bakomochoro murayibwense asentunde ya kabere igoba gutukunyara bakomochoro murayolya baratukunyara bako tebiwa no muske rigatigashagwa otebanga warabu talibana nande no nyibako rorekana n'abana tibali bano mwanchito Mulgeria ni gazeti ya Today Nation ebwate amangana ina bogosomera subagare kurende tutarasika mutu asi gazeti ya Today Nation mwanchito Mulgeria tere na gazeti ya The Standard aigana ote yomugano monene go kwanira igoro ya Edwin Sifuna nabetika kwaliganibwa asisemo checha Western na ote bya subagare mwanchito Mulgeria nabo gosomera gagwo mwanchito Mulgeria subagare kurende babotebanga asensemeria ya Ebola mwanchito Mulgeria daraso asensemeria Ebola mugano noregaiga amugano na somera gazeti ya Daily Nation okwanira igoro yalina mwananchi na bigo muraibenso mwanchito Mulgeria buna yabatike wikirana sisemo kirya cha Western nabo somera page ya kane page ya gatano kurenda page ya gatano mwanchito Mulgeria niye gokwanira igoro ya analyst mwanchito Mulgeria aiganigo bagokwanira igoro ya etaro ya Edwin Sifuna sisemo kirya cha Western baute banganigo yarenge no molembe gundi sibande mbaro chikana ortororo waigo egentokiria gyoka kyanyatiga kolento muchando nigarie yemo eyabete ige kugwa nabaigo abantu kunyora chingoma chintindio mwanchito Mulgeria baute ba eka ambeni ya Edwin Sifuna gusetaro ya Edwin Sifuna nigo yarenge yo molembe kubwekero balenga sisemo chia Keumbu ime ye county ya Kisii waigo chisemo cha Olikalau tokumanyigwange kera bachitoro nigo yarengene chiburaburu waigo gunzi gusaba begwa banyati bakonyoro muchando mwanchito Mulgeria kurende wetera ase abarayibali bakwamiria serikali komochia serikali mwanchito Mulgeria wetera asabanya nyimbo nabigo ababigwa babere bawikirana aseme sangirikano yabo tokumanyigwanga etaro ya Edwin Sifuna nigo yarenge no molembo mwanchito Mulgeria kurende political analyst kwa Javas Bigambo nigatebirenga chinga kichinde nigo konyoranga abantu abake gusaba sae na bakunyara bakurangirwa baba mobilize dio mwanchito Mulgeria bachikorenda chibura buru asemesangira kini kero konyoranga abantu aba sae mwanchito Mulgeria tibara bekwamo banyara bagotegwa banyara baguturubania emesangirikana bunejo nigo konyoranga nigere yo molembe mwanchito Mulgeria Bigambo nigatebirenga narire tibuya ebuna emisangirikano ya siasa guse etaro ya erombe yalina mwananchi yabetike korekana sisemo cha Western Kenya nigo yorogeti mwanchito Mulgeria boigo obwanchani omolembe na boigo obusanga nabananchi muchando ndotayo igendo kiria tebirenga nigeganiri emisangirikano yonsi yabali bakwameria serikali yabage ko boigo mwanchito Mulgeria autebanga amuchanda nigo kobekero konyoranga abarayi mbaroro bakunyara bakurangiria abasaye babakana banyara bakolenta chiburaburu asemisangirikano boigo political analyst okor konja onchali oyeyo mwanchito Mulgeria ngatebetenerenga omolembe se etaro ya Sifuna sisemo chia Western nigo korokyo mwanchito Mulgeria obwanchani na boigo siasa bune korekana asobwanchani gosebuna siasa gani ligo korekana ime yense aigo mwanchito Mulgeria otebanga omuchando molene nabasaya bakunyara bakobe kwamo na otegwanga banyale bagusalia emberembe kurene
kwigora sisemo chiria cha Western Kenya nigo yarenge very very peaceful manjito murigeria buraburu nchari ngoro aguritskorego na gwiteba gotebwanga witira senkwana ya babu wino ojuko rutama gino manjito murigere guserige na rinde lyonsiri ko nyara liko rutwa gochagaiga lira ni kurwa asiriaru na irene kyo chikonentera magino manjito murigeria aseme sangere kono ya siasa na inde wokoruta lya kwera ni iryo manjito murira bagotebanga back to the sender tobigati abaria kwa kolenta chiburaburu chinga kensi ya Kenya yoroberetie ochikonyarage okoro obocholi no molembe kwegwe tomara ibensi nera tebetenga obocholi ni wabo gochikunyara bogo korekana no molembe buraburu buchine chonsi chitayo manjito moriria negati ya togendete gusangana kuri Ndemo twara kurira sesabali ya Western Kenya tokwera n'inchigoti ya sobwagare okobora gwa Kalonzo Musyoka asset campaign na bigasi titaro chabali bakwamelia eserikali bagotebanga sama tukamange sama tukabwango igo manjito moriria ati baramorora andonsi teke ya moyo katogende umutimuko twirana ntugende usanga sensemo y'ikaseti. Eye ni Ensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyuria
ogukwa gose okubunchuria bono nabo konyora bagari ya bene liyokuraria asegitesenieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788 666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende onsira kurubulimi obuyoke enyoreri bagari ya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya egeri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete ndirangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomoguse. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bale chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Ensoko TV no botuchi kwa bato gukora ege korugia ito tonyara kwa bato gukora segenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanjito mwegeria nigo tugendere tugusangana imambi abono asensemeria ye tigaseti toitere boigo gusanga asensemeria ya siaso mwanjito mwegeria bona abarayi bagitu bagendere tuwikira na sisemo bakoraria campaign yabo mwanjito mwegeria tentebe ni campaign kairo mwanjito mwegeria nigo bagendere tuwikira na sisemo bagendete koraria ganga yabo yoboraye asomwaka ogocha kulinde asigazeti ya The Standard mwanjito mwegeria page ya 5 nemo iyo kwanire igoro yo murayiwe nsoma njito Mulgeria abo litskore igoro asesemo cha Amagoro ime county ya Busia Amagoro manjito Mulgeria tena teba Amagoro ase county ya Busia aigo manjito Mulgeria gentukiria nya tikago teba litskore igoro nga abantaba tiba manyete you don't know mi kwanira igoro yabali abakwameria serikali satebe to manjito Mulgeria wetira asi campaign chabo bagenderete atebetenga ere tarachaka campaign ndionsi nande sikuchake campaign gakwe chaka litkolyo moero nakabateyo manchito Mulgeria nga ere nero murayigwense agasi gazeti ya The Nation manchito Mulgeria nigo boigo abetka gukwanira igoro yalenda mwananchi tokomanywa nga tabetka ko ikwanira direct likorende wetira se message abetka gukwana manchito Mulgeria
nigatebetenga bari bakurigiye kirogo boni go mwanchito mulgeria tirabara manya kintu yonsi ase ensemo ya siasa nande nigatebrenga wikanya areka gucabuno bobwi ase tunde ya kabere nonyetara chaka chikambe nchayo mwanchito mulgeria kolende nigatebire nigaguchikonyaraga kubarusianania ase ensemiria ya siasa ikiagera tibamo manyetie buya mwanchito mulgeria kwetera stingwana chiria betka otebo mwanchito mulgeria nigatebetenga abarayibali ba opposition tubama itigoro yobya waba Kenya boigo amatukagocha yabana ba Kenya use abana bali mensi ya Kenya mwanchito mulgeria tibabwati development chini chonsi nabigo mipango babegete tabarabeka mipangira nyarake gukonya abana inchi mensi ya Kenya mwanchito mulgeria boigo litskirire igoro nigabetika gotebe mirobiri abwate niguchikone kyabunensi ya Kenya nechikunyara kegusuka mutwa sabetebetemna obochori mbochikunyara bogokorekana ase omolembe asatebetenga onde westa basugutwara buwabe kiagera obochori bochikokorekana imensi ya Kenya mwanchito mulgeria nigobora chikunyara bogokorekana no molembe gonga boba bonde bonse tibabasikobororo mwanchito mulgeria abigo aigasiga zeti ya Nation page ya 5 na kabere nabwo somera sobagaro mwanchito mulgeria nkwana ya murai bwense asabetika kuba mochia abarayibali ba United Opposition wega satebete abananchi nga tibaba sutwara boba bonde bonsi atetenga nigo babugate greedy opige babugate mwanchito mulira chinda chimbe bari greedy ase chinkwana cyaba kuri no mwanchito mulira CPG ya 5 na kabere kuna naho tebi nigo yari gukwanira igoro ya Kalonzo Musyoka burabereka gwesokya nabarayibali kwa kurwa semo yali na mwananchi kurende nabayiga bari kubande kurwa semo ya United Opposition kurenda simaniga batema tukabwanguiga Kalonzo Musyoka taratokase rally endionsi entubare entringane libolio nikiria kogera tari gwesokya asogotwara kirali cyayere bweka ye asiganga yayo kuryo burayivu mwaka go 2027 machito mulgeria igani bagukwanira igoro ya Kalonzo Musyoka buno murayo bwato bomanya sensemo ya siasa na abagotebanga nigo apange bakomorra buna omurai urariye kirogo kyo burayi bense nandanyare gakura abakenya wetera sekyama kya Wiper Patriotic Front mwanchito mulgeria asaba bwatani boyo yebo bagendete kubolia amabolyo ninganiki atari wesokeria amatuka ya bwanguiga anyareka gukora campaign boyo gachirali cyayo mwanchito mulgeria bagoteba asomwa ko June niganyareka go join opposition asisemo cha Western Kenya asanya ito mwanchito mulgeria bagotayira county boiga asomo tinyo toro mutinyo gatana kabere o July nigo barekanira ko genda sisemo cha Mulolongo imeyatengela kolende bakaba bago kanso bakaba gotenyo gotaro ku mwanchito mulye kigara nigo abanyanyimbo babete bago block gose bakubakanya goten kagento kirete gotenri kwabo agotara wichisemi cha Mulolongo imeyatengela kolende bate bakurwa amatuka yo mwanchito mulgeria Kalonzo Musyoka tararekana koba active tararekana gakogenda asemisangirikana gosoko bwatoka ti statement chini chance yo mwanchito mulgeria cyasige siasa batebon July 21st nabetika kogenda samatanga yemo yomo orokyo yomo bwateme emyaka 15 ukurkwanga Brian Mwendo asisemo chama kweni mwanchito mulgeria no abetika kororekana asamatanga yo Brian Mwendi kolende batebanga asisemo cha Central tararekana gukwana na bananchi chingaki Edwin Sifuna mwanchito mulgeria agenderete kuira libagerio lyo kororekana sirali chinyenge kutare chisemo nabayigo kubwatoka enkwana ere nechinguro mwanchito mulgeria Kalonzo batebanga nigabeire bono low profile aiga nigataranyaraga kororekana nande nigo yabiro libolyo cha sababu atani bae nigati yabananchi abango mwanchito mulgeria yentukere bakubolya nga nenki atari kororekana guse niga chenchirie omkondo yo mwanchito mulgeria wobocholi bumwako chekero muntu korekana Kalonzo Musyoka mwanchito mulgeria muntu korekana Edwin Sifuna nero gendrete ko gain popularity mwanchito mulgeria wetera setaro yae nabego chinkwana chiria gendete ko bwatukana bananchi wetera asetaro yae wega page ya The Nation page ya 5 ni okwanira igoro ya rigati gashagwa mwanchito mulgeria oyo kabeire omukonyi bwo murayi wense rigati gashagwa oyibo igore kyama
muraibu kiamagia DCP aigo mwanjito murigeria niga otebyo muraibu ense abe gago kwana usabe ga correspond guchia se allegations aigo mwanjito murigeria muraibu ense na bwatiraniri na aba guchia sisemo chia Sudan RSF mwanjito murigeria Rapid Support Forces na bwatiraniri mwanjito murigeria se igatiga shagwa motebya nyareka wesokia akwanire allegations ejo mwanjito murigeria onyetichiri chiekene chine chingumo mwanjito murigeria kumotebinga onyetichiri chiekene esokie onyare kogwe kwanira mwanjito murigeria nigotebanga omuraibense nabwatiranirie na ababegwa bo mwanjito murigeria kune nabo gwesomera sobagare yo nenkumause totebanga evidence kuikira boniga ntibara rusi evidence mwanjito murigeria karokianga omuraibense nabwatiranire na Rapid Support Forces kurwa senseria ya Sudani aigaboga mwanjito murigeria ase page ya gatana kabere aiga gukwanire rigoro yo mubungo makadara George Aladwa aigani gabeire ka gukwane ose ngako mwegerera mu Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kanja wetera senkwana ya irigati gashagwa yogotebanga tamanye temero mu yaye nandi tari kwikirania nigatebiringa Douglas Kanja nigare omobisa okorire mirimo yaye kuika gukinwa ebirogo mwanjito murigeria nigatebiringa nigakomwa okoboko IG Kanja weterase emirimo yaye abereke gukora mwanjito murigeria nonye nimirimo ya gisiasa yo kwenekya buno mulemero rasensi ya Kenya mwanjito murigeria korende weterase nkwana ya rigati gashagwa gatebetenga obisi ya Douglas Kanja tari kubwatia richiko nabege constitution mwanjito murigeria asabetiga komomoche korende kwegure mubungo makadara George Aradwa obeire ga kumwegeranga no muntu maite mirimo yaye nabigongo ikirania mirimo yaye gwetera kibura bukigendete kwene kiwachinga ki mwanjito murigeria chemisengiriko ya siasa niga kachagwa betiga komomoche wetera sali agendete kwene kiwa nabigo ogutaikirania emirimo yaye korende kwegure obeire ga kumwegerera mwanjito murigeria ntagete twenda atwira nasi gazeti ya The Daily Nation ndo tubego chinga kinchigendete komnyaka konene tukwere nasi gazeti ya The Daily Nation aiga ne page page mwanjito murigeria ekwanira igoro ya HSM igiye mugano yora se page ya gatano na gatatu aiga nige okwanira igoro yo muwaziri w'HSM Julius Ogamba kera okwana nabarariga so mucyo Nairobi mwanjito murigeria boigongo kwanira igoro yo muraibense kera ko batukachingwana cyaye aiga so mucyo Nairobi mwanjito murigeria satebete bono nige serikali hera konyara yeko support yosike ko basira borokiwa bari bawo konyara bagoswa asechi university na boigo college mwanjito murigeria so mucyo immense ya Kenya kurende boigo wetrase abaiboli babere bakuburi amabori abo mwanjito murigeria nigo bona tokomanyigwanga nigo yabere contradict mwanjito murigeria yabere contradicted wetrase nkwana yae na boigo enkwana ya Julius Ogamba otaigwana nkororo mwanjito murigeria tokomanyigwanga bono nigo bagani kwenda sivunge banyare bakoigwana igoro ya ebiri ari wetuwo mwanjito murigeria yokwenekya buna semeri yesemi gocha bari kunyara bakubatuka chibese uchas chiskuru wetira sinkwana yomuraibense mwanjito murigeria nigo bano batebanga enkwana yomuraibense nigo yalentire omuchando nonye na saborokiwa bakugenda State University mwanjito murigeria ikiyagera nigo baganiri kuyarigania abamanyenga chibese irenga baganiri gwakana uchas school korende wetira se tokomanyigwa boigo high education loans bond mwanjito murigeria yomwaka 2026 nigonye yairwa se bunge wetera sinkwana ya Julius Ogamba nigatebete buna chibese icho nigo chikuchukwa tuko chasti school herigo konya aboroki wa school korende wikira boni go mwanjito murigeria nigo yalentre ogutaigwana use wikira boni go mwanjito murigeria nigerete confusion wetera sinkwana yomuraibense nabigo mwanjito murigeria omwaziri w'HSM Julius Ogamba korende nigo barigete chinchira kiri abachukunyara bakwene kyabuna enkwana yomuraibense nabigo chinkwana kiri chiko bwatuko gochiase abana funsi kinga kibagana irigo yenderera cyose go ikirana sikuru cyabo bachukunyara buna bachukunyara bagukibeka byo mwanjito murigeria igonga bachukunyara bako manya nabigo kumanya abananchi ninkeri bagana iri bakore asense media y'HSM mwanjito murigeria
Mega nimengera se gazeti ya The Daily Nation nabo kunyara ko gwesomera asenchra yobwagari kukwanerere boigo asisemo kiria kya machito muri ya Western chikura buna kigendete korigigoro nabo gwesomera sobwagari tutaragenda se katun mugano nore gaigo machito muri ya se gazeti ya the Standard mugano se gazeti ya the Standard machito muri nigo gukwanira igoro y'abana babiri abanyaruka bagende tukunyorwa umucando tukumanyigwanga nigo babwate chinloto chingiya kolende bono nigo banyorira umucando bobolito kolende kirabanyoro umucando yo bali babayito bolito bwo nigo bakanira nabo tebanga tibara batayari koba abayibori machito muriya tinda itiko somo mwagano yo asubwagare riteyo nyare ko gwesomera asubwagare tukumanyigwanga tubwate missing fathers nabayigo teenage abana abaswati bono nigo bansinyuru kogenda nendo tuyabo mwanchito murigeria asitoko manyigwa ngani go bono batayite ba break cycle yo mwanchito murigeria wetera ase obosemia barachikunyara bakobwatuka gucia ase aboroki wabo mwanchito murigeria lete tusoa asense media ya chikatson megano ito mwanchito murigeria yende nabo kunyara kogwesomera subagare gazeti rwanchito kolende bono tokosoa asense moye chikatson toko chakanika tun ya The Standard igo manchito murigeria mo director tongo kubekira ligagu niyo kwana igoro ya Linda Ground orocho mura yo bwatire gagu manchito murigeria tubaitingi kirikira segu ni manchiga nabokorera gagu nabigo Linda mwananchi noroche gagu mbabogo iribo igo no mura yo ryo bogore timu manchito murigeria Linda mwananchi nerendoche okabogore tigaiga Linda Ground nebwatega gwo manchito murigeria eguni yo manchito murigeria inkagitiniye gukwanira igoro ya abalimi bali bekemerikiriya gemesi abugaro yemesi manchito murigeria siskari koroswa sisemo chiria cha Western abego toroche panel ya igali nsali manchito murigeria nero nebwataga box elikire Linda mwananchi aigwo manchito murigeria egotebanga Linda abananchi nabukubanchira semeria ye priorities chabo gose ekera bakwire sukari yabo gose misi yabo manchito murigeria kete nabo kwimanya sobagare manchito murigeria asiba gukwanira gori yekibese cyabere kigosira asensemeria ye sukari Western Kenya manchito murigeria no maitengi kyabeta sukari ya Trans Nzoia abiga gazeti ya The Daily Nation toko swat sensemo ye katun mo director nabagutubikira gagu tuswase katun ya The Daily Nation lero manchito murigeria gagwe gotebanga opposition government manchito murigeria norochiga gwabantu mbaroro igoro gagu norochi ningi kebe kiroro monto yo mama kondo no ali NCIC manchito murigeria NCIC abantu bagenda yatakorushi speech yabo bagenda yatakoramana bagenda kurushi bagenda tukorushi nkwana cyabo manchito murigeria kolende noroche NCIC boigo kenenkiyo egokoro manchito murigeria kagite asubagare no maitengi gazeti yogo kwanira noroche gago NCIC nga yeso eto mwanchito murigeria etari gotiga chinkwana chigenderete go kwano chamatusi chinkwana chino mwanchito murigeria batebanga chitalingia nabwo somera asubagare chikwane chinigo chirigoro gago ase alama chibekire gago mwanchito murigeria sigari icho nabwo somera asubagare kurende yento kitoteba yonsi no morembe negatia na usangire na imambia bona sensemo ye chigaseti ndaitengira nega igo manchito murigeria nsange nae erongo twara gutwara ikirgo kyago gaiga nyari kingusanga naye asubwagaro manchito murigeria gonga hinkwirana ikebutani kyago ncho watebyanki tukuchikunya tukukwanira imambia bono kitunya tukusuka mutwe asomero birito Ensoko Bwakire Eye Ensoko vi oboroso bugusi obutindi n'obusozi amate ninki kere kore asamari etangoro ko munyagitari sire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center toka asegusi ense agesonso na iga ogo chense
Gatarunga Xerian ime ya Better Me nigo togo konya abantu amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo etogo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali elinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi Kwa Christmas namba 0706380913 Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale icyobutindo magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 078 66662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende yonsira kurubulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntairangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imo kyobo kombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kiretse kuri Jumaine chinsa ni bere cyamurago bahweka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kuri asabaremi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boboremi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomoguse
kirendwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Dianah Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asi inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndigunga international herbal medicine. Asili ya itali itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobugate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anye kwa buli wo murembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza eyo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchobo songo kuse twakiresime asi number 0722 5763. Ekari ya kurwaria muri yari complicated abarura bago chabarwarte mono. Ekero ba chire igoro ba irwa mariogo muri yako ndokora matukato lakini ekero ba koira na riyo wata kora daktari ya kabere ya gatato bokonya aba buyenete. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako ayulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo bune chena kuru mwancho muligereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nera nyareko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchiko batoko kora eke korugeito tunyareko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyareko batoko korareria okorari kwanya gusira asenjera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi mrna nabari b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kurukitananya cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Sisi ni wa kabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Mugambi, si alikuwa anaitwa Kipchirchir? Si tulijua si wetu? Mbona anatutukana kutuita wa kabila? Lakini pahali ameharibu sana ni kutuma huyu Duale
kutuita ati sisi ni mafisi. Sisi watu ya mlima ati sisi ni mafisi. Ukisikia Duale akiongea sie ni Ruto. Mimi nimemwambia jana tumekubali. Tumekubali. Si umetuita mafisi? Tumekubali. Sisi ni mafisi. Mafisi milioni 8 wataamuka mapema. Watakula wewe, wakutafune na wakumeze. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Olokalao for restoring the dignity of the mountain people. Wewe Duale, you are minister, courtesy of the votes from the mountain. Wewe Kipchumba, unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister, courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to get respected ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Dio in future tukiunga wewe mkono unajua sisi ni akina nani. Na hii uchaguzi Reverend Father ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana. Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Si ni ya kufukuza. Saa ile anafukuzwa mwingine anaingia. Anaweza kuwa Rigiji, anaweza kuwa mwingine. Tutatoka mapema na nimetangaza. Tumejua kura ni kupiga na kulinda. Kura ya Mlima Kenya tutapiga Filipi ya kwanza saa 9. Tutarudia saa 10 wale wamerudi kwa usingizi. Saa 11 kila mtu akuwe laini. Tupige kura mpaka saa 6 yote tumalize. Peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao. Kwa sababu elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma wakati mambo ya uhalifu ilizidi na hatukukubaliana kama taifa hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani. Kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu. Tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana. Sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanaleta fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na agenda waeleze agenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana agenda pia wapate nafasi ya kuzungumza. No problem. Lakini sote tuhakikisha kwamba tuko na amani. Tomoligeria kwarorire nkwana usekwegure nkwana yo muraiwense musiki William Samuel Totebirenga wika tutwaro morembe asoba chori bo mwakogocha ni maitingano na no moligeria yendokire taita soba chori bo mwakogocha no morembe tutaiti utwara bwoba bono mwakoria buchibubere meronge buchibubere na isano na ibere mwaka buchibubere na isano isa 2007 2008 omanchito moligeria twaro chinga kinki gya korekanete mense ya Kenya gonga tutaiti ndomene ibichukunyara biko korekana kolende wetira se cartoon yaringa se gazeti ya The Daily Nation kwa rabigo mwanchito moligeria ninki gukwanira libera lya gisiasa ligendete kwenekiwe mense ya Kenya chingaki NCIC mwanchito moligeria kiombekerkia National Cohesion and Integration Commission NCIC
kebegetomo tuayo manchito molgeria inse chinkwane ichi nigo abarai bari aba United Opposition na baga abarai kurwa serikali bagendete kurutirana chinkwana kwa igure nkwana ya Rigathi Gachagua ni nkwana ya manchito molgeria ntakubekira ne yaye omwaziri bwabachenu manchito molgeria mwaziri bwabachenu Aden Duale nigabetiga kubarukanga barabune chinyangao manchito molgeria abamenye bekisemo cha Mount Kenya nigo batetuanga abarai kurwa sisemicho nechinyangao naroche madakarwa moraibeki amakiria PLP People's Liberation Party manchito molgeria madakarwa nigabetiga kuborio moraibense atebie Aden Duale aitigie merimo usanyarega kuma butemeremo manchito molgeria wego tukarega tia barai kurwa sisemo chiri cha Mount Kenya mbaro getugo gotagopwa gwetera asenkwana yae Aden Duale asibanya teba kuma moche wetera asenkwana yo kole nege tukinaro cha Aden Duale manchito molgeria agotebanga tariko sabu kwabira wego tariko chikonyara ka wikirana ase ekegambiro onyeti bari ko irari chikoliria ase Rigathi Gachagua wetera asenkwana chiria abeire gakobeka gusega guchikwana nigatebetere tariko tiga kumurwanira omuraibwense gusega kwa omuraibwense campaign cyo kumwakere ko manchito molgeria elio atukunyara kago chorwa buno muraya sentunde ya kabire era nigakane tenga inche tindigo chuikirana sekyo mekirikia National Cohesion and Integration Commission tindigo genda NCIC manchito molgeria onya Rigathi Gachagua erbika tariko irweke gambero gatetenga Rigathi Gachagua obeire gakobara mabarabunga n'abasomali nabo Al-Shabaab tabira Rigathi Gachagua nkwana yayo ko baruka abasomali gose egasaukirikia abasomali ngabaruna bwa Al-Shabaab na bakoturubanya muri memensi ya Kenya onya tariko chikonyara ka gusaba mo kwabira gusenera gwikirana se ekiombekeria NCIC manchito molgeria nere tariko chikonyara ka ko ikirana taito wa kesimi manchito molgeria renga to kwanirenga neye ngakioro che manchito molgeria siasa chenseito ya Kenya chigenderete na baiga barai baito ngaki bagenderete ngaki obocho siasa chigenderete okolekana imensi ya Kenya na baigo wetera sinkwana cha barai baito manchito molgeria ninki kigenderete okolekana wikira moniga onye abarai boka bakanire onye bokanira iboka bakanino manchito molgeria tebero chikwenda sikyo mikirkia NCIC kwara sekatun ya Tele Nation NCIC manchito molgeria nigebeto motuoye wikamaro bayimo manchito molgeria ningi kerikigende kigane irigo korekana erikwene kyabuna chinkwana bune chigati chirigo chikonyara chikonyora aba Kenya gose abarai baito tibarigo chikonyara bakubwa tukachinkwana bune chigabatwara masikani nabakunyara kogo ngakire simi tunya tugokwanira ekatuni yo manchito molgeria ngase egatun kaseti ya Tele Nation Ensoko TV Bwakire Bwakire bia Dianah Bwakire se Joshua Matenya kurwangong ense yaito terigere bia saga ya ekiageregero chinkwano bune chiga chiko kwano kurwasa abarai baito chorete gekoro kinga ene trade ekoro kinga gochimutuga iga obo amato obo bembororo bochikosegete segi asaba Kenya ngeri gesa kwa monege sa kugende bono abasomali bakitengire batebirenga ngonya abayikoyo bali bagukwenge bagukwana mangana igo just story ikono toko genda goikira nase mangana yo kuchikotegerera twensi amo na maene ikolenda mangana italia mayada yana twayakike ile mono na Kenya na anda bamenyi bangonya kima twatebirenga binte bimbi bichiko bintu bya asaba Kenya Joshua Matenya kurwangonga asante sana kwani abantu bangonga bya manosano manchito molgeria kwa igurenga chinkwana chabarai baito chikoro kyanonye no weka no muya kuchia saba nanchi nago tebinga omurai weki amakiria DCP Rigathi Gachagua nigabetika komo mochio manchito molgeria omwaziri bwabachenu Aden Duale wetera senkwana ya yabetika kuruka abantu barwa Mount Kenya ngabarabuni chinyangao ninkia kubura kira chinyangao nigo agotebanga DCP rida manchito molgeria nigabatebetie barabuna Al-Shabaab Ensoko TV Bwakire Kamati kamati Bwakire uya okiete se kamati Anju Bwakire ona ndo ya tuwa kuminga ki nkigebo tekiaba bona inge ochakia bakamati naikwa iyo Onyango mbiale Onyango no ale gusinga gete some minutes gango endale live ngusi yale no arangago
Ehe. Sawa kamati. Wana kamati ngana nei. Ona serikali gakiyale uwanja. Etigera abananchi ebirangara byabo. Ona gototisiera mono ngoko batogotera yento ligotera kate kyagara ta totorosiri. Ndoko nyara komotera. Ona lenda garo monta gotenenera ligoro nando jabo. Ale buya liga kueba ngano mokadi mubekere tekikura. Kamati neli volio. Naenda baraya babare serikali. Tiba kurama bananchi na uwa batora na uwa utakubachora. Ona baki buno yote nene taba sikari nje mokumechi. Ila akira tukikura wana woseda chore tu. Okora ige chorete kamati. Onye buya chorete. Wosonya no mwananchi omochorete lakini ga chorete ukiagara ntundoro chibairo ya to mubekere kura. Na maene. Bona bakire tero tigaba semi umotata rende na ki. Omwananchi no mwananchi nana naro gotakoba atiga goto sisiyera. Anya ukarao na basikari baagete chukura. Mwananchi. Aba chukura chirikia ya nyola tororo bali ba wata chibunduki na binto bine na buba agete. Asante sana kamati. Twa ukorete. Igoti gabatige na ndwale nende ta gokonye ense amalio gabete kinyageta ali akore biri na biri ali bagandara yuko na koramara abantu bonera ngo machorete nera ara gotire mbura. Kamati. Igatika bananchi. Asante sana kamati. Montonde bwensingo nalete gote otambe nga montonde bwensi ebe noyo okoliya ebe noyo ole serikali okorama mwananchi onde. Amani tia yale ngemya moja aruchi wa mjini. Na watara tobaligerere tikero monta amani tia yale andrata gotukuta. Asante sana kamati asinkwane ngia. Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire Dianah. Bokiete se. Bwakire buya. Ogendo boro bonge korwa iga chucha lakini asembuyere. Warabuno boro Nairobi. Entongere kiango sire sana. Asenge njekere omonda kuna ukwane gento kuna bono ndebo mo president yoito. Iga kuna ukwana ngobo choli buko chakobera undiye buko chakobo buya sana bubo maene. Inke ukwane guriyo buko choli buko chakobera undiye no bubo maene igo akabera kurulida ni ukwane ko bubo limo. So ekero monda kuna gotacha tache na ma itenga mbokora kyao ja okora era ja utanga kurukale nari ko badingo bo choli no buko kene buko chakoba. So chinkwana bune chinto chitageti bono gotete chinkwana chiri chomolembe chikoro kya masikali no bwanjani. Ekento kende rigati gashago okwanire amangana getega abo iguru ye ese ndubune abantu ba ukwana amangana. Ebintu bune biyande ndwara ukwana akoroka abantu chia yena. Ekitege ndo kibwento ukwana asenga kibune yabono torochi elections. Na maene. So ikinege ntekebe tutabwanje ukwana ande bono morai tabwanje ukwana amangana bunayo. Nande kento yogo kumya abakanya bakwenda kuligere libono iga. Inki aba minister bagosora chipara okole campaign. Wetangura gale para okole campaign oyo tabwele dikote nese campaign bono iga akole. Lakini no bagasa ine okora. No bali. Tigaba Kenya baligere libo boronge balenga inki Kenya yana na itu na itorochi. Se itu terochi asagaya. Na masabara tokonye abantu baiterera samba sabonya satu kwatesi. Obo cholibo chikobenga kiye bobenjerete yasa. Asante sana sinkwani yuengia. Asante sana. Kwa iguro mwanchito Murigeria aba nainchi baito Murigeria ito yentata itino molembe na bego chinkwani chichabara baito mchigo geti abange nigo bagechiri ne chinkwani chikyagera nigo chikorokya ogoturubani wa ko molembe no nyenekero muraibin saute banga obocholimbo bebo molembe mwanchito Murigeria naronkwe bolia tulinga ekerabo kubo molembe rende ninki kichinkwanich ninki chigokwanira machito Murigeria tokumanyigwanga Innocent Onyango negatie yabarari baitu kurwa sorongoro rwagusi baisire wikero machito Murigeria kurende ndarabwatesimeye tumaye guchokonyara toko baigwanga ninki kereba gochana kerokyo Ensoko TV Bwakire Bokiete se
Iga oboire. Na maine. Asante sana. Kwa iguro manchito murigeria enkwana yomo rigeria ito emambia yabono mutaito mo direct itara tuiro mutimoko tunyare to kuyarigania torreuse Innocent Onyango tumetu se babeire tayari kurwase orongore tuausi no baru manchito murigeria rero balimo kubolinga Innocent ngayare gucha live kurwa usi manchito murigeria ngotegwanga bakona kuyarigania nabo tukona waka kisimi chetu nabo tukonya kubwate simi gaiga manchito muria kebe arigane tibagoswa ninchiko kumanyanga inkikere bagukwanira gusima chikunyana bagutumanya manchito murigeria kiagara no barasora ngori turwa gusi Innocent Onyango onyo kondigeretie kama tiotebirenga obeto mwakere simi nando ikirane gari okonyoranga kwa mochire kare no manchito murigeria kwa igure igonga abakenya bange tibagokiri gwetera sekatuntu arase gazeti ya Tele Nation ngokwanira igori kyombekeri kya NCIC abarayiba opposition abarayibe serikali buna bagendete kurutera chinkwana aigo manchito murigeria bange tibagokiri entokeriye korokyanga abarayibaito bebire emirimo yabo nabego bebire ngana bwo bakorokya chimbwa nabego mor kanombi yabo cha asaba Kenya wetera sinkwana ya Adenduare nabikwana ya irigatika shawa kolende koroka abantu giseso manchito murigeria naro nabongo kananga negento ekebe nane nabongo kananga mwanya abantu tayori nyangabwe kyagera twensi nigo twa bete togo tongwa no monguru egento keringo tebyo manchito murigeria nkeringa siasa teba sikogera abantu tunyale togo tiga koigwana siasa tegero manchito murigeria ochikomoito yo mino osomonyale mo gutwara chinkwana choko rutanalio kalioka wetera asabara ibaito siro morayo gona maskani abego twara maskani gochya sabana inki kyagera bakwarama nabarubuno tagete kura yabo eriyo morayo buyo tagete ogesogende twakire ko kwana yarga kubwa igonga twensi tutware chinkwana cha maskani nande cho molembe gochya asaba Kenya ikyombe kya NCC nabige byombe byonse manchito murigeria kero mondo tiganyare ka wikirani emeremo yae teko banga mangana mabenage ndete gukolekana nabaraibito ibaraire kuri no manchito murigeria namba itu studio ni 07886663 078 marakabire 6 maragatano na trineri namba yomoere nabakogenda waka katuganyete baminto gaite nabwo abo manchito murigeria Innocent Onyango no aliga gwo manchito murigeria mbagendete kuyarigania goswa kaba kuyarigania director Joshua nganchire mbwate simi kagendete kuyarigania goswa Ensoko TV Bwakire ke yali ogirie TV to igwane manchito murigeria Bwakire bia morali Bwakire bia twabukire nyasabi twabero mia okwana na Peter Chuma kuru South Mogirango tabakangi bwatete Santon nigona aligereiri muna gwadoro kiria magaseti gocha gwata someire omanyete ekero no mugakaro mochi agoso mochi oye agukwana mangata bwatia masikani malikonara ukwana sebu kungo yinigango mwisho takiti nyangi yani umuntu tararuka utarawenda maguta mutu no mugusya ukwana nabakonye mugakoma nabo saso mochi oye wanza kuongora mangana mabado wanti kukwanwa abana bae bakine sinyaruka bamuraba akinire lakini mangana kukwanu katabu atia maskani namaine nabakora bono mugakuita wanti kwego maskani ando syasenka nanta akubulwa no sauli ekera bara ibaito baraba nene ke esengi meligereti
lakini kwa magomna ada awe mwako umurayo monne siesa kwa na mangana kora mabanto abe koro kina taise ni koro kumurai na maine amaskani ni gakubura nale tianga tebinga nyogo tageto sikwe orokia maskani. Asante sana. Igobona gina ngo tema bia bona bantu aminto de tutwara maskani asawa mucha so yonde tusikane na bomoke na bomana bantu twara kane maskani aliwara kumura yoromia. Asante sana. Oroche muna bono inseito gusi amangana ali abete se chirelia iga orogeti amaskani atayo na maine igobone toro kya maskani kambi nimeujo go chako mwako moya tusege tanaba gusi so tobere me ya matiangi na maine egera toro kyugu ya bole bosio seni gusano yo Peter Chuma ku South Mugirango kubatete santo. Asante sana. Mwanjito murigeria turarigania oyo mintu Innocent Onyango negati yabarari baitu no barasora ngoruria rwagusi kaitene county ya Mira korere tigatura mwariganira ranyara kagusanga mwanjito murigeria komanyinga no bare se county ya Kisii emambia yabono mwanjito murigeria ndo chino atene negari tigatura mwari bagatorere nara nariba bwatu guchasigita seni gitu Ensoko TV genda gusanga nite murobe Ensoko Bwakire. Mama yamu kwa jirani. Wancho muligereri biyamono sana Dianah ase kurwa SSMA studio na mono litkolia lero ni gotora somo chiobo songo count number 045 aigalende batebanga no mugusi abwato muchio yo monene ni mambia bono ni gona ikire asigita seni gechigari aiga ekarore somo chio yo bosongo mwancho muligereri ni gotore aigange na St Jude's no rochega ige stage no abantu baminto bale na asenchira yo bikira no asembambia bono sencho na mangale se chigazeti ya kwaneru anamono ase kurwa weekend una yachagete yo gukwanerwa ro no mweshimiwa Edwin Sifuna anamono enchera achiete sobo kwariga ni uko kwabete go korekana soro bongoruria rwe county gose county chirichire bosongo ya Kenya Western Kenya anamono ase twaro chabarai bali bakorire siasa abandi balese siasa bagero kanete komwa okoboko ase ganga yaye igagote bigwanda buguriye tigiti kurwa SSMA yo kwamiria serikali yo denda chikoba gakoranga naliyo bora ibwense kento ase mambia bono tagete kora boli abantu baminto aiga asomo chobosonga kera babere bakorore ali agenda tegokorekana SSMA ya siasa ne baroche siasa ya bono naliya tingire gose bono naliya jagira ko bagekoreto botentere kunibwa to mugakoyo mogaiga gandara chaka nere ase mambia bona totebi lietali yaye ngakiera roche ebinto bigenda tegokorekana gato chaka mwaga njogoro gose mambia bona asama lieta nkoro ku Jackson Frederick Orero omudumu wa matatu na goke sana se station yego iga egero tonyare kumanya iyo ndobona buna linda mwananchi na Jubilee abantu aba baramo bono egendo nkeringa Sifuna na Matiang'i tigaba tubari kuiguanana batachorera umuntu oyo because kuna batete siasa mwisondo senga igari mbako siasa yali ngoro lengi Sifuna nabwata abantu more than bali president yabwate kini asibono igantubuna Kisii County as a whole intubuna Nyamira County as a whole igotobwatete togotebango mwana ominto Matiang'i atene niga mambikinyi igotosogeti omuntu mambikinyi lakini boni igekere bakongusana na babona nani mathakaru akabonsi pima bwana togochichamo babeke boekemo batujorera omuntu so tati tonyare komanya ekiagere chito chirochio so mugusi chire block togende tosabe chikura bono korulinda mwananchi yonsi no erestore tobeke byame bibwatane bichichamo tosoki Matiang'i. Okay. Yes. Asante sana. Era batebo mwancho muligeri kwigure kuruga iganga oyo waligeretia na mono no mweshimiwa Fred Matiang'i lakini ekaroko ligeri mungwana uzegorire linda mwananchi nero kuringurikira yabo yarorekane Western Kenya. Of course Sifuna sama tukabwa ngoiga obero kogenda chinsemo chinyinge sana kurenda wone igesa kukiabo na karo kigia matebe tigendo ryo bora ibwense kuna mwatebire mweshimiwa Fred nera atebire igendo ryo bora ibwense oroche njenjere mochi kobeka opposition yo so bwamo kwa sababu naliyo kabira bwa buchire kabisa
mbia muno murari asa marieta Joshua mautingoro kuno munya biashara ase omuji oyota Kisii na enchendo china siasa bono yachire kwa ukabira muno ase eng'encho gachagua togoja Matiang'i togoja Martha Karua abonsi mbara ikaransa ase obwamo twe kiongozi ningo togo support lakini ase eng'encho barure chinga chire chitambe bono Linda Mwananchi yanyorire opposition yanyorire chinguru mono ase eng'encho toranyora ase torochigochi bare gotochorera Matiang'i baungane na Linda Mwananchi Sifuna abo mokonyi oye nigo twari gocha konyora chinguru ase chinga chikulechi twake Ruto isiko mapema. Okay. Ekera togendete gukwanera omwancho omurigereria korwa ase omochio obosongo siasa ng'ana mono keri kegendete gokorekana ase siasa ase kurigereria ase chigazeti chiarere ase mambia bono buna nagoteria igento gendete gukwanerwa orone siasa ya Linda Mwananchi ng'ana mono oyo bekire ase ebicha noyo korwa Edwin Sifuna na ase omochio obosongo togendete konyora maoni ya bari tore na barabuga iga bari bakoba ase stage eyo ng'ana mono ngikeri kegendete gokorekana ntete koragamba n'omongwana oyo omoga iga aratotebi ng'akia korokunga kibuga kwa bukitira ngubwatere Shadrack Ong'oti keno mubasi ekera bono kurigereria siasa yense ya Kenya muraigwe ense natebete ng'a abarai bari ense muyo kwamiria serikali nigo bono bareke gosereria kenene sana guchia siasa ya Kenya na nimo nasa goteba mirobiri yabo teko chikobage kwaga siasa ya Kenya. Sasa mimi nasema hivi murai wense twa majorda bia lakini otonjokeire bono ntete goteba iga tigatochora omonto okorwa Fred Matiang'i uno omogambi Edwin nero chire n'abantu basobo Edwin Sifuna ng'akimurigeretie MPR igache nera konya abantu bamwabo gakonya abantu bamwabo aratoka nero irwe tigiti mugisina ari tayari ku support omoluya Okay. Sawa. Asante sana. Tigandara kuona no. Okay. Amaruga sikimango ndiye stage ne yane ko namba ya stage ba kuroga ngo namba ya kuroga ngenewe naonda ga Fred Matiang'i Amani is the people of my daughter man. Okay. Lucas Kimanga Ondie. Okay. Asante sana. Machumbo ligeri kwara igure se mambia bana chigo cha ga igana yora arwe birengera libyago ase mambia bono abo murago. Okay. Tigatora teba marietago ayo tankoro ku Mr. Pito Nduso na aroyo Kisii county hapa we town ye abo na mangana siasa eto betetense na ndere byandoje ase kereta bona iga yoto tagetaba muraba iga baito Mr. Sifuna kasha wako 50-50 lakini Sifuna ako sawa washikane na kina Matiang'i egere toro sie serikali muna Sifuna ko teba ngaruta kanyage kubwa na boto tageta kanyage kubwa serikali igo bono nto tageta serikali aro sigure ndonge erio chokonyo mwananchi andake mbale barigereri barore siasa yagendrete kirege sabu gendete kurwo murwaniriri obo nga kioro cha sumo barobo no chigo cha bwabana nchabono matenda gotebiga ase kirege sabu kuruma barobo tebu atishida lakini ase kerete ntuma eta sa viongozi ebije byo pinzani byo kambi manyete mabango yabo bebange ntuma te muna toleiga ntuma eti lakini bali boka abanyana baikaranse mbamanyete muna bago ikaransa babange ngora yabara chiesa Ruto mate bona no nere omanyana ya kumetinga mbogi makiobo inko chikomenyera bona lakini obatebire ko babara iboko gosereria omurembe bwense nabo igotebire nabara ibakororeka nabatabuga tibirengera byuko gachese ya Kenya Ruto bosengo otebira baraya bakwamiriria serikali bono mate na chati akuane serikali ntomanyete ngaki ne ya upinzani bona yo chimotua bona iga serikali Ruto tayibwati tigagenda katimoke esa guria serikali ya musinyire kera chagete iga chagete gokuona buyana ki ya boda ntonyeimokie mama mboga ntonyeimokie masikini kama zizi hao ngonya imokiale kene ngeya nakora igo bono goikatwa kesabu elie bwanara taimu na intwa baba wakachikura okay omathe no Sifuna na batenda ga litali bana ba wake kura nindu
lakini bono oikato diri na serikali yeye tonyebeke isikia yandakera atimoka upinzani rasonerera kolesa yegasejo. Asante sana. Asante sana sevirengera libyago. Nigwetu mwancho muri gelingi bago kwana kurwa so mucyo yobosongo. Tigatura igo no yona era ngakyaga tabese mambia bana ngakyo ngorogore na Dominic. Ndemo sintoma ya gaseito mbonjari suneka. Tingwa na mange ase umuntu weke gusyo ko bana onda asinyo ko bana aseke guseme ke kare ke gusina ke yito tutete ko kini. Mbya mono. Eye ntongera akiabeire togonya koikira amate winero. Inda ke tolikire wina asinge njama tengo sirale wina ngora abere kidogo. Toti ko haine serikali ngebinda ko kara mbita kere uneta kere ta. Na ndo toti ko ngaina ngakanga kurusia serikali erororo. Nege ntoke wata ku matemo ale rais. Aya na matemo ara makongwe bwe kana ko kana rogi 10 base 3 is equals to 2 obugero ga 1000 base 3 ta ko 0.2 hesabu ya jine gaiga wana tagara rangwane korusio muntu ole serikali ne ga asienko obo mogoito buragere to nyerusi korusio muntu ikaransira asaria igangangane to gukyo no buragere to nyerusi obo mobu abaire twabaire bono bakatogutume kubuna abantu abarebi obo mobu ache nchiri bwansire koba kimaete gose noroje gende iguru koboguni bwagarire mochando torie kiningero kaina seti bitimbo ati araka oboguni obobono bwachire ime omuntu agocha kende byonsi ngano omuntu tote korusi okutali okorusi omuntu no kobedi tuwale kadi manye kura yawe chinse gwakwa manya chinse ko batali manya chinse ko bangwa tiagocha goito omuntu onde no moita goigo tali kwa mokonya genda mukwanere motebi na giyaya noroche buna makuta gotira noroche buna tutabwati kende amba sakaranga ya tubwata araire nyumba mukwanere muerese kene kiana gi tari ngogoita aye gokorambu yona na serikali yo sawa gokorambu bole sawa tali obolie nungo mwake nayo ayo serikali tiagutumika chinguru nechibese chiobwate nakanga gotoita antu aba bande totigentu tutabwati twerigeri tiagutuniriri obunereri negente kebe na kurusia se bakebukwanya nango kanere aba unereri mbarengo mbaruse tiwe bona kinare kugotebia ayo mondo ngabona kangaye bunoro yo press ngano bwate ko freedom yawe yo gocha kombole na kinga kyayo roche ko chia tali ngo kominya kingo ita ya naye negasia ore bona gento getakire tobangane onye tuwate abana ki intubu na kurunyanza aga inje tini ko tumeka tribolism itinda etukukwana intubu na kurunyanza buno mugusi ngando wate matiang mbuya mono ngigeta to baktiang matiang yo minto na korte education agakora no minister wa interior agakore gasingiya igo na moniri tali ngango te bango ko no mugusi yale aya gashagwanyo gategeto ko support matiang intundo ryororo gotebanga gashagwa rasi maye matiang nane ntuli ryororo gotebanga gashagwa rasi mabe rasi manyuma yasifuna etororo buna gi matiang nane ngurwale nyanza na ndu tiatora akamuna lift fare waka obutali bo kebe na tumeka enate abana akorete gasi engiya egasi yaye moni onye ruto feiri owo feiri kwa feiri yasitia na kitoko bara mase yenda akatongaineke as much as you're negative kabana ne positive nageri akorire wa tena kiane ko korira kinega mono gure ono njege ndo nale ko sababu gusio minto onde bwasyo tagara to goso ndo chega tigango tokore siasa yo bwanchani na ande to manya nga 20p amanyi nga to bwata gara mabali obo musongo obo ruya obe yani amanyi go wate you are red is blood yani red is blood thank you bia sana mwancho muri liko igure kunago kwa na kurwa sense meyo mu kibusongo asebi ntakwanire binge mbiri ate abango bomona boigo kwanire igoro yogwaka chikura aso kuligera ebikorwa byo mu Rwanda urenda semambia bono kana toga ndate gukwana negeta seni gitu gya Ensoko TV ya mesa ya mukurwa so mu kibusongo roche ni bwato yo ndega iga nakyo korukwa asama litanga ku Chavez sagini
na Bwakire ase gototarira bosonga iga ase siasa ya bosongo ndate muno mugusi abantu baminto ba bosongo to ichikadi chechikura to iri chikadi chechikura alitora manyanga ngito kwenta kogera ku muntu asengenje kero bwate kadi naliyo ko manyanga ngayiye magendera bosonga ko chikoba muntu no burayi bwa mutunga kibo ko chokogenda ku chikoba kero kurigera siasa yense ya Kenya asa matukabwa ngoiga barwanderia bange babere bakoreka no burayi yense rento maite go chiari kwegerere kero go kiaye enseme ya United Opposition yotebanira asobugamo kero muntu chakire korigenje rakwagacha ku rusobo use kurigera ryo mwishimiwa Edwin Sifuna nero yobugangoiga orenga se enka yabo totebe chi county chiri chia Western na twaroche mubaromo nene bw'abantu bakumubwatani twaroche no nabarayi baitu kurwa rwa gusiba chie toro kumubwatesia inkie gukwanira ase siasa bone gase bali bakombigie kero kiburayi bwese ase ndakwanira ase musimiwa Sifuna aso kero ko ne ayo kuryo burayi bwese nje ndatebe nga Sifuna no muntu we mchapakazi aende Sifuna egento bona ko gotokonya tigabunge chikure cha Western ase ngenjo bachikongana babo Kalonzo na babo Matianyi bano baunde serikali ya Kenya erinde bono tura chikonya rai kiruge ase ngenjo ko korusio muntu ekero bona asia ngo ngendo tura kore bono to ungane kabisa Sifuna babo sieke Western na into sieka iga gusi na gashago basieke muri Kenya egere na Karusa sieke Ukambani egere na tura bwatire na chikure chito to ungane torosia serikali ya Kenya. Okay. Asante sana omoncho murigere sema mbia bono bigo tora somo chubo songo buna nago tebi county 045 togendete konyore birengere lipia abali bale asomo chuo kero gorigere siasa ya Kenya mugakanga kiwiroche asama leta litangani ngoro kwa Julius Yabonga na inde asengencho ebipindi kira bono tobonete ko joro murai kolengana na maoni ane president yeregetivo nega Mr. William Ruto okire asako nyara lakini ndasoma ena bamangana mbolinga borayi mbwa choretwe bobera ase gesakwekemo oborayi bwense yaito ya Kenya gosa ase constitution yako tebanga tiga oborayi boroteti keregesa kukenya oroborayi nalyo nakira kire imwe no kemenyeta asense ya Kenya katipe ko boroteti yani intwa bana inji ba Kenya okay oborayi tiga boroteti nonye ninche ngonye gocha gotoka nimbo ikere enje ninyugwete mbeno ne president ya Kenya lakini ende maete ngati masoma ane tinkoba igongo tebanga tigo yo minto Matianyi ali bosio naba bako na komoburukania in fact tigaba musike Matianyi no monto mokong Matianyi kera alinga ase education Matianyi ga korete buya Matianyi kera ika ase internal security Matianyi agakora buya lakini tubwate boni Edwin Sifuna nere asa bwango igoso iso korigere chinyendo chia ese siasa abantu basoba na baro ba moiro koboko bero gutara sengima na finally gachiete bono nkasoba bara imbali bali birogo bara imbali babugate usoebu ase siasa isiguri na babo Fred Gumo egatia bara ibali baro rekane ko moko boko tachenje ti siasa ya United Opposition Sifuna ale buyapi gotatiga Sifuna no nyore buya tigaba mugaga Matianyi magoro Matianyi nero ranyoro sense ya Kenya ebe buya Matianyi nero rarambulense ya Kenya ebe buya muntu nando ndita yo fact yora anyare ko korana Matianyi akorete etiketi iresa koba ase United Opposition techete Matianyi ngakiora ake kura ya uri tukeliri bwe nabonda irane nkaranse getutubiyanye bolinga ningonda achore lakini asaba na tingo kuana okay iya mono sana mwanjo muligeri togenda tukukuana kurwa stage ya Bosongo mwaka Bwakire agire yatore utore bejeri rumeneligia lirumbeleligia doje nyasa wale dire mbengi yango na kolete tere sebe burundu yatora kwa nanga ya siasa sema mbia bono kwa ligeri gazeti ya leo ndaje ligeri bona ikireta manganale se gazeti mono mono nginto ba kwanera ne umugande menene yaro kanita se chisemo cha Western Kenya Edwin Sifuna ase amatukabuga ngoiga nigakanire kwa umurwane riri buko lige kiro kiburayi bwese itangani muri Joshua Onyango umuganda mwete onayo mwana ugachira ase akuri na isirazi mu welcome family members moja ona abantu bamurembera ase bakorete umwana boka yera uri ko jima ta akusimba gokati bagogati ngendo ndakwana itangani se sito county chito chenyambere na Kisi abana siasa baito ngo batebe ko murembe inde batiko beka banda samaberera abana baito batumi kubobe ushiga urukaniro ndi abantu bagutambira gusima amenya ngende ndani ngora sano murembe sense moye chikura kiro chichoburayi bole musu uzagete change rutondo mwagete chikura bia ato promise bottom up una to promise kiri ndonge yakore agusiba ito
Ntuko tayanga Matiang. Tuko tayanga United Opposition. Oyora tenene. Ebe Matiang, ebe Sibuna. Toka chikuroro. Urusike nyambi kile mugondo. Urusike nyambi kile mugondo. Asma United Opposition tobo tani tuesipiamu. Lakini omugusi isikwa toka. Kumwana minta so kema aki keto toba sare. To nyakutama namna to nyakutana araba to bandi kurwariwe. Bachumbe bandi bakutama ngana mabe. Mama yake bakuwa na chiki kwa chabo. Bako sari itadi ito gusi. Kero mwana mukwa ilo mwana mugonda chiko twara. Ana jo da mwana utako nyako twara. Igo to ke chure ke chaka. Igaba gusi kutwara lebisa kubinde byato itabire. Matangi gare tukurwana abantu bari baguruma chensi. Bakadana ero akombo inje. Lina mwananchi bunile gari abantu abo bonsi. Matiang na abantu bamona linda mwananchi bonsi na otoramu. Oyo rate nene oyo ya kutoka danga Matiang. Onde bwensi orabo neke nyamtuko sumugondo. Okay. Biamono sana mwancho muligere. Buna togenda kuwa na kurwa somo cy'ubusongo ndoce cyabutokire gaiga. Ndaka sigalite ibere kibe cyinsa isata semambi abono. Na namono ntagete nkuaneye egenda se studio. Tutigero yo minto Dianah merara rago sinabwa tekisimi ibere sato. Bali skali bagendera gukwana na kurwa birengera libyabo na koranga ningi kelibaro chikera abage koleka. Kolende karuzo mu cy'ubusongo kwa iguru mwancho muligere linki kelibaka babago kwanera. Anamono kiba kwanere gaiga no goteba nga bado barabumbege netenye ticket yeyo. Nonye Edwin Sifuna okobaga kurigyo borai bwense bachiko babako mutigera mweshimiwa Fred Matiang uno mugusyo kwane kurwa sorogorwa mu cy'ubusongo ko arende mono nande bakwanire goro yo mulembe konyara kobago kubekwa sibatabire bana siasa nonye bakora siasa yabo barorenga mabirira yakoba kakobekwa chinga kiechi banyara ko babako yatumika asobo mu bukwa gacho mugusi nonde tabasako bagakobeke gocha gochi asoyonde bwense mwacho muri gice guru Innocent Onyango kurwacho asomo cyo yobusongo astogenda takabato koligere linga ningi kelikegenda takokolekana namono asesemelia ya siasa biamono sana ase studio Dianah naboko bwatiragabu manchito muligeria era bwatachisimi aragotebia ase mambia bono ekarato cha kumira na lenda nkyo konyoranga tuagambira mangi biamono sana asante sana manchito muligeria kwa igure bona bananchi betu kurwa se county ya Kisii banyale bagobwa tukachinkwana chaboni mbwatesimi ingiguna inkyo kujana kukwana manchito muligeria witireka tiyali bakwanira hangimono kwetaro ya Edwin Sifuna uchesinse muchiria cha Western na begoro chyo na bero bireti asobo cholbu mwakogocha era Ensoko TV Bwakire Ensoko TV Bwakire Ensoko TV Bwakire mwana Dianah na Innocent Bokiete se Bwakire buya oyo gakorukunga Duke rutinse mochia Nyamira baada ya minita sakurukunga ikonge abangwa na bukurukisi bakwana mangana ya ramaya mwaka nara kukwana na motegerele kabisa sese ni yana takotegera kikaki mwako yo kwana mangana maigo yo kurusike na bigeti obo maene ekero mo chikuligere ya bantu babeira bagaka nabangi na nebijana byabona kiro muntu ikiro kodresi yene Esimiyene no mate bono na tokwa chikura. Na maene. Amangana gotoka Kisii, amangana gotoka Nairobi, na amangana gotoka andonsi ase enkongo ya Kenya. Kunya ligeri tole kwetera ase Iko mono mwana siasa ta yora tungaina atotebi ngokorre gentugete eikere kyobolimo. Abantu tuensi tuwabeka namo tuwabere tokumanya bintu bikorolekana kwetera asisemi ebintu byakwane tu byakorwa nebitarakorwa aso mwana inchi aregati oyiko chandegete amane bibono into kunyara gukwana igoro yo bube bw'omuntu namaine obo bw'omuntu twabere tokwana ingati yonsi bikiro omuntu abo mwana abo omuntu monekiro omuntu understand igoro yo bube bw'omuntu Yongote yo mugusiyo minto before totarakwana kinse muchinde ndike gusito kokwana yongote yo mugusiyo minto onde wenzi ora sagotoka aite toke kanenga gakala asamenyita se abantu bande usare gusiganya ngira kandi katisi county tigato me kitokwana lingane elimo linga noko maybe na bya kanenga nganje to muntu gete nanyali na to mwanje ti muntu oyo namaine lakini ngongo sabanga yale kunyari kana yale koba omugusito toyekwa masikanyito munalia alwetu olekalawo omugusi ajeamo
kerengo inyura miaka ya mego mwaka nya China temete sana tukatebanga pakisani gaterunga aba limi no litanga tuwachi ko limi ndo egatoika na tujani pakabono inga kitometa sense nenge sana namai ko temana itu tura limi ndo kaiga tura iwa masikani kujiza mo chinde kyo kortinga ko musikani no ya ngusi no muntu buate obomo ko sobo ya itu ya to kanange kere to buate ukurumaiga no nyine kere to korwa magendo ya to kanange omugusiye kara mukora magendo number 1 kwa sababu mugusiyuma tama jenya yake achiwe kinto ko nyara kurugusi elinde to be to iwa masikani kurukinse mo chinde sawa sawa sana kama mugusiyo minto kwa kurukunga fredi ukengo matiyanye nere toligereti nere taye ye muone to nyore kurugusi tigatumwa kere kura 2027 asante sana Ensoko TV Bwakire bia Bwakire se nakita yana mbuyande baba ya baiga ngwete chikabla Jones bisiko nya kolero umuntu aba ndiro umuntu itotokolera mandiro yo mtotokolera sipona maiga Kenya ya ngainile toroche isikenya rochi asanga mugusiba itombara okuligere kwara tingo manyanga ngaibarute ko torara kabinde bekora mu mondo namaine naende mondo wotera matenda de kuburi chikura gusi mondo zama itikenda ko because matenya igusi ndo moida bete tiga na buri chikura libo ikoyo echisemo chinde tadi tanga tora amaraga ko uga uja ko buri chikura gusi ya uja ko buri chikura gusi na itunto moro de matenya no wotera buri sende ko buri iko mugusio mondo mwaino mondo kulenga mondo ga kwate mwana enda kuara ali chikuru chikura isiko tuchikoma mete chito kuruga asante sana kena bona yo twangaini olgeria banda baite gaswa kote toroche gasie monta kone ne gas monta na kono moyoro apone chisimi toligere ti goeta se bando ba kwate chisimi ekene mengelinga toroche kentoja kokora elkieraike asante sana tigoyo na jange asante sana Ensoko TV Bwakire Ensoko TV Bwakire Ensoko Bwakire nana ikia yari ogire TV yake gona turaigwane pita motuka kurumanga nyaisa bonde chucha nago kira mangana bagusiba twanirero rero bakogo kiripe bango kirina kera na irana ndo kwana kare lakini nago kiri nabondo chikoiranire ikoba kwana mangana maya na intuna abantu tuwa democracy na leto koranga ikigende to kuchimoto aiga tigama tiangera ari kichikura isika gweta bali ba kwana majangire ne kusiko likichikura tali kusiya kuli kichikura tiga kero mutenjera kuli yuroche baba kulwanira abantu bamwabo lakini moise kuligereria chisini echo yo mindate bangana chira to kuligereria mana amange bona arwaga shakwa akwa kira matiangi chikura buya sana abo tebanga matiangi gasi akore kuruse mugeta akora buya se mugeta akora buya kaenda ngumbu akaibwe kero se bengi akora buya so no muntu gwenete kwa kubugambi na bakunyara kwamba Kenya ine njire ya moyo kumwagera chikura ingi aba usindu ngaituligeretie kero muntu akwana na matiangi tara na usindu re sana kwa kuchikura tigato tenene na bana abamu tubwaterene turwanero umwana uminto isika iga kubako mwachikura nainde twanyora nga twamwetiri asenjerere raisi dose kuri lege tugalikuwa bekalia NCIC igebe to mutwe ngoro ime tero cha matusi ali agendreta abantu balete kuramana egere bayira abantu atwa ose kuri lege chikura cha lengole kalawo iko yarete tesiasembe anga NIC ili alenge kuira liba hororo ebwata abantu bali baye ku tambusa mbaza chibese galia kubega chimadress n'ibintu binde batebana na serikali ebwate na serikali ebwate mirobili yayo koyo konya abantu bona iga mweguro konya ngo endere ya na inde seki ngaibo mense muke mkaunti bono achi ndegoro mumbe president yeto mumwesta yarengego ati chimadress yoro chigati chachito neriborio uno mbago doita siasa wabana wotebanga kienda na buraino buya buna buraino buya bogendrete bono yakamoranje tikatubwatera ne bono yo mugusiri tanga tikatutige siasa isikaiga mbia morsani situra bwaterana
tobwatire tobwe kumwana ominto motwe ubwanteni buli bwaitu bwabusi abantu abasikaiga barore kuna mwana uje sibuna akorane tugorosobo Mbia mono sana. Tiganya sago sese. Nae boigo. Ensoko TV Bwakire. Halo Dianah. Ninche Bwakire. Amaiga Bwakire morning Bwakire kuya. Bokiete se. Okay, no mheshimiwa Ndemo kuona kuambia mbia Bwakire. Ono omanyete abagusiba minto abakenya ba minto ntuma etinga nande ngigitigarete. Nande tuaziru kuana problems. Tuaziru kuana ninki no te bono no mano yo no mano no gwatenya tutano gagonde dadi ni huyu muntu ni mbaya kumwongea jina kumwongea jina by the way Kenyans abakenya ba minto abagusiba minto if we want to stop production in Kenya that person must go if we want to stop the killing of our people that guy must go ndio mukwana yeta bantu bamanye tumuntu oyo wita bantu baitu ndio mukwana yeta Asante sana. Lekena abagusiba minto turigeri boko omwako guje tukigenteke batulentra matian na batulentra nimo onyo mudura ko burati batulentra ni onesese tunyagire chukuru litote venga Mr. President of the Republic of Kenya. Adritu kolegi asante. Thank you madam. Kagoro manchito murigeria tairenga rirorio muraiga kubora no ni sese na vera kunyara gwake kura nago genda usanganere ndari kugenda kunyara kumwanjito murigera Ensoko TV Bwakire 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 Maki ugwane gaturaboka Nabokire tusikalenda mukwa. Oh, pole sana. Wana rota Dianah senche. Matiyangi ni harangire tuna jinsi eta taketo bakamosorora. Agajujire. Yaike mono. Bagenda irendo je no embi yabo iko muna menyete mambi yabakumukwana. Nonyena asingo etangora chuzande ngorambia wakwana. Njema jangero natakete manyete mbaramo mwako kuchigo nguru tala kwana nakashago. Ngaza wo wato ngidora kinta kwati ko mono. Nakasa wata ko tenega ko na wata mona. Evina. Endo kero onkelinga tigazi kuna bali kurusogo na matiyangi tumutende kurunga. Matiyangi ati aswa kujikwanza ega aswa kujimumbasa aswa kujikirase. Alikijikulo lakini ase kusiyaro ngwele nangaba kuzironzi ibyo ntayole bali morate nasakando kudrama. Patayiro nditayiro atende kando. Onde tayo. Asante sana. Ndakwanto kwana. Ate venga kerago swangira ko ate venga obuivi ebugusira. Aro? Aninko igwete. Ate venga litanga no wivu busira ku ebintu biko ibuya babya bakenya. Ate venga abanyagita ali munekoba. Ate mune education yekoba. Yani egere abantu bamwe mwangiya mine tingiye bakikokora. Asante sana. Asante sana. Kweguro manchito murigeria nebirengererio byaba rigeria baitu bagendete kuba tukimambia yabono darasomye gati abari batumire ujumbe nonye nibere igo mu directone tunayigosuka mu Ensoko TV hoyo nereska kasmiri onkunde korwa kyagwa otebanga kyagwale south mugirango ncheni gongo tebya inga matyangi nera tubwate bweka abagusibons pipipi tobeke enkorasi bare Ensoko Bwakire omwana womonge na Jasper Nyang'au kewaro korwa bukyamboli ateba ekeye na Jackson Jackyoe omogusia otebanga ntubwati obomo kabere korusia ruto nigenga buna kora kebunderangi agatata oteba sifuna obwekanirere ira morodinga kweguro manchito murigeria gatie chinde tikonya ngosoma mu director nganchire bwate Simeo Moyoka Ensoko TV Bwakire
Ensoko Bwakire bya. Bwakire bia. Ai Dianah. Inche. Na ki wono. Bokiete senga kiore. Biyande ndo mumwamu. Bana kwa mbori na kibe. Mumwamu wano witu. Gombea. Ono tikange tese moyo mojadala. In fact yo mane bwa magano mugusi. Ntokuona buna tukakuwa ni banye ndito bwa to bomo igendige tanga ni moja. Alafu tumaiko tenene monto ito ebe sifuna ese Fred Matiangi. Egenze ki tuare ko kira mambia. Na de bono ise ka banga Fred Matiangi ronga tai ko chikogoria. Baade ka bona litia ko amate tweli sere tasa amuka. Yani ndo bwa tibomo. Akamoiga. Yani era tenga bomo ora kundu bwa. Munu ora ndo bwa ti papa. Aya tumana ko ira na toicha se yo sibuna. Sibuna bono ma to kwikanire papa. Ya soko koga kwa yembiare geranyo rege ndabe kimono. Ngi kyagero kwikana baba. Kirage nderete bindage nderete. Ebintu byaye vire bijara kinzende bono ma te botu kete se buo eta ko ke se ningi. Ya. Ya byage nderete tigari. Iko agendere gukoga kabisa. Tigako kabisa. Asante sana. Biye mono. Asante. Kwa iguru manchito murigire bakarero na mukonyere gotebanga ya ise tabgetende gatebera bwikane baba manchito murigire togotebanga egento kiryo tagite gichiere era Ensoko TV Bwakire. Ngi yako kwa kimono. Niko igwete. Na ndo mentaka lio yake. Na maene. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nae boigo. Era Ensoko TV Bwakire. Bwakire. Kairio gireti bina toko iwana. Na koigure bono kabisa. Bokiete se. Emo igo kira maiso.
kodimira mutoro eziro ojo manyete oi machine bari kubuata namba na sifuna ili fakti tidano minto yende na boge kutora kenyore lakini asinyoro musio to matiani matiani no muntu kolide miri mata kiri nono umwana amanyete igo uko baba kwane muri abantu abo boto ni bari kwanja bari karanzenzi no minto batenga majeni bakira ko karunta atele ko igo no na kwane ko igo kakli bitu ni karunta na majeni karunta tenga achima dina ko tire bono ko ba ora ja to kamu yo ito priori majeni madinane ga igo no yo ro bono kakli to karunta karunta bia kakli ngo ko bodi igo kuika bana kibirinde azogwa kekura. Asante sana. Bia madana yukuligira. Naibega asante. Kweguru manchito mulirie mambi abono magusio mintayote banga ando usia sole na ntutiga tutwara kanyumba kwa itu igalende tuna ukabusa ererende torenga kibi gochikoba mutu nyatukunyara wake simwe manchito muliria bekorwa kora usu jumbe yago nyarige ko yesoma tunyari to kuiwana Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Hello. Manchito tutarigo kwa na kora chirego lakini aboko yako gwaka kaite na teba haro mono lakini abogwaka na ntukwanira Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Bwakire bia. Ndongera na muchkweba. Ndongera na muchkweba yakemo. Gachemo tu. Gento nare ukona ngere gento ne bangere ke. Igor yanse mo yama gendero muno morai kwensa go chokwana. Morai kwense ka go chote banga abantu bali bo position babere bako mumina igor yanse mo yama gendero no muntu gukora magendero. Nabwata magendero nagenda gukora magendero manne sana wata na wale watu ambao wanaleta mdomo. Bone gento nare kuburia abantu gento ngera bugitara chanki ubuya. Chibese chikokora magendero ne chiango. Chibese chikokora magendero ne chiane na. Ne chaba nanchi. Chibese chikokora magendero ne chabantu bonse. No nyeno yoro position ibone igeto kigane ngoso iro ofisi yo. Nere nabwate sababu akoso iro ofisi yo achikokora magendero. Amagendero ne nabwate ayako momeki arorire ngama insemo getetera itera njira na mokenya taranyanja. Elinde nere na igweta sororo elida chokora asomo kenye kento kujya mu Kenya atakete gento turaga nibone gano niki ebintu ibate banga chigasi mbare ta sekete chipesa mbaru asekete chimature sinchi atomuko kya sekete ebintu nintu kusiga antura binyora ntobiga nyete na into binyore ejari ibintu ebinye byaito ntobiga nyire sana ntobiga nyito to binyore na into to bitumekera kini gorye kura omugusina understand tinande gento ngote banga Wense ya moyo opposition muntu ndi kwenye urate nina abane seso mungu anu yakuana egote nina nero to Bwakire chikura Sasa asante iko toko te byo mugako minto ku fredi oke kumatianyi amangana ye chikura gusi kuma tinga tabo tivesa upambe ni chibese to muntu naro chibuate ogereta gotoa okengo tiga koregento tiga achemotu esiko agenda ali chikura kurchinse mo chesiko omuntu karonzo nagwate mukamba agakura sifuna nagwate te Western agakura muri makenya no to tangani tyo mugako korokunga rigate gashagwa Kasagwa no to mutangani muri makenya cheze mejire bengere ibinde bike tigamati yangi agenda oro mangana gusiga tigati kunya gutara gusiga iga no to ramone asante sana tigatanga nebo tiga ya ayanda arete chikura ko woro to gusagani nechi elinde to rushe kenyambinze asante sana asante sana Ensoko TV Bwakire Bukiete se ngoto kwanere mambi abono mbita mangara ko nyakora nara ko tabanek chikura ki monte bona ga nyono musio se mo kanya no beso taro chikura si chiro chigochi serikali ya bona ni fakti ya to chat sema elimu lo chisi elimu gochi Ntama nyagitari ya sere tiene chef kareta sa ndoje se to irete By the way kwana nyagitari uru ali kuna sha ya
itari wanaga kwa saa yese ile ndiro kwa lakini no eligeti na chiro lolo chibe sawa te bunga kijana to pesa yosa ke mako ya to konya nyono ko konya chibe sa chite chi mko muki ujana ko to ne ruwa bantu bai uji pesa na si chipo chiwa kwa na sio musange kana nyono no musanga no le ga se to chibe sa chikuru dio ma chibe chikuru ne jeji na to chande kete ngabona ngabo ari chikuru si cha kwa chiba si cha letu chimatu de si bintu bikaru we bia mana to ma kwa 200 what is 200 Igomona si Kenya bono ingere ndo kwa neti aba Kenya ba igokire mbaro chege kiba shoji okuritigale kinje tinkoria ite besa ya bale ale tebe yapo Kuroko kanya Bwake ngaito kwenye beka kuchi asante sana Ensoko TV Bwakire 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 tagwetegerera ke irio gire TV na litoko igwana ke irio gire TV na litoko igwana Mwanjito murigerekero gwake simi kwara ke irio gire TV Ensoko TV Bwakire Ensoko TV Bwakire Ensoko TV Bwakire Bokiete se Ngoto kwa nere mambi abono Ebigo chabiko genda Ewate bibira gitebiko chana kogenda Ewate bibira gitebiko chana kogenda Bearanjira roswa Asante sana. Kwegoro manchito murigene tukiri omugusia taite no marayomi. Era Ensoko TV Bwakire. Bwakire bia. Bwebe kariogi bia. Beke network yago bia nalinda koiwe. Manjito murigeria nabo kurigeria network nalinda nyari kingo koiwa. Era Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Manjito murigeria kero waka kwara keyerio gire TV nabo igo. Onye kura sabe network itayo nabo kunyara gokobya singa chingia. Era Ensoko TV Bwakire. Hello. Bwakire. Bwakire. Ngoto kwa nne mambi abono. Ngoto kwa nere mambi abono. Tosoye mutu bono. Ando tiye wetegerera. Era Ensoko TV Bwakire. Bwakire buya. Toche mutu. Yo mbito se mukanya mwana kurwaye amadororo manga. Yo twari batabaneri yo iri maiga gaki. Mwago yo mwana itoma diane digaru busia byarende zikali bigikura buzi igikura wakisa ine atari kuri ya kana no mwana itamanyinga ito. Wate bange chisa ine. Tatake ekyabusi ngiri basukana niko bakuna no kubagwa. Iya ko ene kabwe kamanga pa. Esi como agende Bukamba, agende Buruya, agende Mombasa, agende Notistani. Ara teya abantu ba Notistani gakina abantu babintu bantumire, yanyende yagereye ito. Abajumbe bagusindi gabarusiya. Bagende siko barari umuhano oyo. Abajumbe batika kuna gutanga gusiya. Yo bikinde
twaje helicopter ende kotari umwana oyo ito isiko ibine byo birende byana yo bito muganya mwono. Asante sana. Ensoko TV Bwakire. Bwakire. Bwakire buya Ensoko TV na kibwakira. Bokiete se. Ngoto kwa nere mabia bono. Samuel Musoga ndikeriero korwa na munge. Ngate abaiga. Tuwe buna bagusi. Ekikura jeito igotokora tego kyado muro yimatiani. Bali bale koruisi ko bakona korwania. Akoro kuo mugusi bale kinse motiga bamanyanga mino kogo tweru no iga mageto na minore. Aende ebintu birenka binge bintu go chikoligisiko. Igongo tebe yo mintu matianginga eretiga dale isiko. Gusi mtu no tole amonere ndo kwe batobe kegenda ngao. Asante sana. Uya mono. Asante. Kuro manchito murigira tebrenga gusima tiankwanza tagani gutaro kiagire kurero ni yaenda rasomega tia babikire ujumbe. Mimi ni Evan Sobonyo kutoka Nyatieko Ward Kitutu Sauti, nasema wakati ni sasa na sisi Mungu ametukumbuka tuongoze Kenya kupitia Fred Matiangi. Amina. Asante sana. Ensoko TV Bwakire. Hey. I'm good. Kia ibano liyo gire TV na litora iwane. Ningo iwete. Bwana kurujiwo. Ndata ko dabana matiangi yaga ndesikali kichikuru atike kuri kichikuru kaya ko araba usintu to akolende magala matiangi. Oto age tako kajiga joro monyonje mapema tara beka ojali to bare. Ejicho irege kabu. Ejicho irege kabu kara Dianah. Bono nero to jelere tira ata buna bunge kara bunge kora tuasumbu kirumu ndo pena bottom up ya vere bottom down bono dokumentia kito kora usira ko katacha de temna ta katacha de kumuntu ira kiro chada. Asante sana. Ko ikaga ndaka. Bono amangana usi matiangi yaga nduguru ya bokamba western igora alikira asali kichukuro are techirijiro. Asante sana. Asante. Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Bwakire bia. Nende Dianah kina agokire kwanza ndo jeriete ukabuye kene muko tiano ko Dianah na agokire ngande bono asoire egetu egerita ngani. Na njera agokire. Atia ire ndo ndo tenga mututu arumorai koruzi. Akiri baguzi baitona bakonko bamo. Etu abeira bakon. Baguzi baitona bakonko bamo. Yesa etona sabere ndande bono kero ko chikoliri bwe yo koranga. Baguzi tu kujira kange ngoro jawo sibuna abo atoko. Na baguzi ndo tu akora tari matiangi atete ke umbu ali mate yani visuna ba atete ke umbu tu ande to sari mugambi ta chikura. Na maene. Akiri nyasa etoko sabarende ngane ro bwana ro ko tjoro murai. Abantu baito boro kiye tabingi ase dikavira. Ande tu atagari umwana ito. Na litora arete rieta. Asante sana. Bono sana. Manchito murigiria koigure twetogeri umwana ito anonsia soro murigiria tebanga torarie gusi tiamba atesime yo mairo manchito murigiria saburie chingaki Ensoko TV Bwakire. Nche ekweba abachunga baito ndara bada nduko atikora kisha ile para bunga ibajo kuburi ko ndara mo to ndara kana to kana mo ayi ko ya soire ke ka ka to mine ke to moire ke ta ko minya ibajo ko sako asante sana ngagiteri iri bori eri mbanyare bakwiraniria asante sana. Ensoko TV Bwakire. Ndagito manchito murigire namba yo moire nari kubwata nabo gwaka nandega gutunyare to gusanga 94 inere namba yo moire guchikubwata manchito murigire Ensoko TV Bwakire.
Bwakire. Hello. Ninko igwete Bwakire. Bwakire uya Ensoko. Oya kurukuyo. Kurukebora. Ento ke Kongo ya butiga yo no mwatera tikura masekta le mukana sororo. Makiera bwana tati butiga yo na kwa ro la kita ga itaka kitale bo etala ka karo kana terabe. Iwe ba mi no litanga ni no agua to ta kere uya kapika. Ito moro kina ba to ba gusimba ko kitomono. Dago soka idiko. Anyora kurunga ya tero moto na mugere to ko na moto ra tebe matiani. Lakini yo na mbe nyinge igere ko. Ilo bona ngere ntona ka yoka. Ya je mutia ba mutingo ya ni kanisi. Na ni to ta ya no mwana ko. Na ni to ko kere te te yo. Ya ga no na ka lenga se me ba tu tiri ya ni ko ya na ba ko mutigo mo no na ga family kinyani. Ingo mo gari o metera mo ate te ko mo tina ya mo no to yo ko matiani. Ila mbo atu ke tona na ba mo. Omo do mi no mo to mana mo no eta ni mo ko. Asante sana. Na ya mo ta na ko yo mo buti. Nere mo ari ga mo ko yo do mo ga iga. Ya ko yo mo tonga mo ko ya mo. Mo ko yo mo do mo ya mo ko na kura. Asante sana. Asante sana. Manchito murigeria akoranga bone simi guchaka goswa. Sauriye biro nabonda chuko na chiriera Ensoko TV Bwakire. Ngoto kwa nere mambia bono. Tebia una ole ga wa se TV go. Tebia ba gosi. Pate ko no wa ke ri ogiri nene. To ma tenga ki maro mount kaya mawe kwende. Ole kalao. Serkarao abantu ko barenge. Kuma ya kuche serikali ba kuri binda kuro wali mabe ka kura. Ono tora ni kura ya. Asante sana. Asante sana. Asante sana network yao ya chandira kego. Era Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Manjito muriria ukero wake simi gochega kwara keirio girie TV. Na goteba ni Collins Kiaka kurwa JKIA. In opposition we will never have any disagreement. Our agenda is Ruto must go. Auteba Collins Kiaka kurwa JKIA. In opposition we will never have any disagreement. Our agenda is Ruto must go. Asante sana Manjito muriria. And we go if you are an aspirant from Kisii, don't ask Matiang'i money for fuel. Support him first. In case of any achievement, we will be in. Thanks. Job Maroko, kura Nairobi, auteba iga. Onya koro murayori okorigie kiroko kura sorongo turwa gusi. Takobori Fred Matiang'i, ostako musaba kibese cyamabuta. Kibese ndio so Manchito muriga biminete nibo. Auteba karamu support first. Gako ire kiroge kyo igwa mwensi moko nyorobo oborayobo Job Maroko kura chisemo cha Nairobi. Asante sana. Ensoko TV Bwakire nere namba yo moyo Manchito murigira. Ensoko TV Bwakire. Bwakire bia. Mbiande mentali yogi. Ninko igwete. Nengo ngakikwa bateba somchadara. Nkiora te yomogusi. Sawa sawa iri tukurigia. Director Joshua na tebire china chicho mwera kina agendere kubwata. Ira Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Ensoko TV Bwakire. Abagusi bari isiko. Wozi disi bari Mombasa bari baroje Ensoko TV. Diga bari Matiang'i chikura. Bari Matiang'i chikura. To na wate wanga ani nditole kai to watole le jinguru to wate me toka ya ito. Diga
Kata so kesi ko weekend twagenda isiko ya gusi. Wakwana matiangi. Twakwana matiangi. Na matiangi atiga piko tebera gusi. Atige pino no go chatacha. Ya injato ko mwa. Ya ko molio mo no kuma haru bete bokaera. Haru bete ko yete akomeke gari mana ko dara na bo. Da bantu baro jibna sibuna ko tangiru jibese gari ya. Manya matiangi wafira ko mo kutano gusi. Mulero mbe ko kuwaliga. Ebi kabu byaita tabyaita tali ya. Oyo wade yiringi komyo terege kwa wade miayo wade iwoyo wade jiribu komyo weke kabu kia matiangi. Matiangi mnao kono mkutano iga kile se kia bangwe galime. Matiangi weke tega makuto yende isiko na mara ibande. Aba kusito kone kampeni dora ama ndo masiko tigera matiangi weka. Ngana ende matiangi to koligera ni ngana enda to etende ya. Yo bito se mukanya mwana nirana. Asante sana Mwanchito Murigeria gagitenga twara kwanire mambe abono twara Bwakire simi nonye nabire kingo tebanga enere yo moerio Mwanchito Murigeria we gochinga kicyane cyarira segeta sengate Ensoko TV ngani soke nganjire ndumoro biri gwetoro bini norogendere ko gochako Mwanchito Murigeria no yumto Ishmael Mogere te kwansana kiromo gusinga mbu yamona so gwake simi asibali ntanyara libagari ko bwata ankenero rasomoro biri Ensoko Bwakire bari mwatumire ujume kaite nasomire oiga butambe tugenda usanga asomoro biri Ensoko Bwakire na bigemero biri teseta sengate Ensoko TV una butambe Mwanchito Murigeria nkoro kwa Dianah Ndemo na bigo Innocent Onyango litukuri alero nigari kuri asisemo kire cyagusi gusanga no mu gusina kumanye birengero byaye oiga twakonyana na director Joshua kwene kyabona maligine cyicyango gukirale centra ya bene biyabona so gusanga nite tumere ankyo asomoro biri Ensoko Bwakire. Eye Ensoko